He launa a launa ʻole paha nā manaʻo e hoʻopuka ʻia ma kēia hualono nei i nā manaʻo o ka ʻAha Pūnana Leo. No laila, i loko o hoʻokahi ʻelua paha hopuna ʻōlelo, i kēia wā, i loko o kēia kūlana, i kou manaʻo, he aha ke aloha ʻāina? Mua, e kū ana wau i kahi like i kū ai ʻo Nāwahī, ʻeā. ʻO ke aloha ʻāina he kīpulu nō, a he mālama hoʻi iā Kahoʻolawe, a he mālama ʻāina, a he mālama iā Mauna Kea, a he ʻōlelo Hawaiʻi hoʻi. Akā, ke ʻole lākou pili i ke kūʻokoʻa, a ke ʻole lākou e kūpale ai a hāpai ai i ke kūʻokoʻa o Hawaiʻi aupuni, ʻaʻole ia ʻo ke aloha ʻāina. ʻEā, a he, he mea hemo ʻole ke kūʻokoʻa i nā aloha ʻāina a pau. Mai, mai mua mai a i kēia wā ʻānō. Aloha nui kākou e ka lāhui, nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi. Mahalo nui ka hoʻolohe nānā ʻana mai paha i kēia hualono a ka ʻAha Pūnana Leo o ʻŌlelo Makuahine. ʻO wau kēia, ʻo Kahoʻokahi Kanuha, a ʻo koʻu hoa kūkā o kēia lā, ʻo ia hoʻi ʻo Hilinaʻi Sai Duduā. Aloha nui kāua. Hey, aloha nui. Pehea? Maikaʻi nō, pehea ʻoe? Maikaʻi, maikaʻi. A nui ka hauʻoli ka i ke kūkā i kekahi mau uh, manaʻo i kūkā ʻole ʻia ma mua ma kēia uh, pukana nei, o kēia hualono nei. A no laila, uh, Ma mua o ke komo nui ʻana i ke, i ke kūkākūkā, e, e ʻoluʻolu hoʻolauna paha iā ʻoe iho i nā hoa hoʻolohe, nā hoa nānā, a kou inoa, kou ʻāina i hānau ʻia ai, a hānai ʻia ai, a me nā kula āu i hele ai i kou wā kamaliʻi. Hiki nō. Ei, a aloha nui kākou, ʻo kēia ʻo Hilinaʻi Sai Dudoit, he kama no nā pani, pali hāuliuli o ke Koʻolau, a keiki a John Dudoit lāua ʻo Kauʻi Sai Dudoit. A no laila, ʻo Kahaluʻu kahi i hānai ʻia ai, a ma laila ʻo ke kula ʻo Kamakau, no laila, Pūnana Leo Kamakau, a hele a i ka papa ʻumi ma laila. A ma hope aku, lele aku i Moku o Keawe a puka aku mai Nāwahī aku. No laila, ʻo ia ka nui o koʻu mau kula ʻia ʻana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ma hope aku, oh, komo ma kekahi mau papa Kāka ʻUla. A ma hope aku, lele aku i Mānoa, hoʻi mai i Oʻahu nei, a komo i ka ʻōlelo Hawaiʻi a me ka politika. No laila, ua loaʻa mai ka ke kekelē a laepua ma ka ʻōlelo Hawaiʻi me ke ka politika, ka laeoʻo ma ka politika, a ke loaʻa mai nei ka ke kekelē laeʻula ma ka politika kekahi. Oh, hoihoi ʻoe i ka politika? E, ʻo ia paha. Oh, ʻo ia. No laila, kou, um, e, e walaʻau pōkole kāua no ka ʻōlelo Hawaiʻi, kou aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Uh, he ʻōlelo ke, ke, kēia i hoʻopaʻa ʻia ma ka hale, a i ʻole ma kou hele ʻana i ka Pūnana Leo. A he aha kou manaʻo no ke aʻo ʻana paha i ka ʻōlelo Hawaiʻi a me kou wā ma kēia mau kula uh, ʻōlelo Hawaiʻi? E ʻano hoihoi. Ma ka nui ua poina. Poina ke, ke ʻano, ke ala hoʻi i aʻo ʻia i ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā, You know, ma kekahi ʻano, he ʻōlelo ia ma ka hale, ka koʻu mau um, kuaʻana, nā mea a pau, nā wahi, nā kaikuahine oʻu. Uh, ua aʻo ʻē ka ʻōlelo Hawaiʻi, uh, ua paʻa ma kekahi ʻano, akā, ke ʻano ia i paʻa, he ʻōlelo kaiapuni ia, ʻeā. ʻAe, ʻo ia kekahi mea e kamaʻilio ai. Akā, kekahi hanauna ma luna aʻe a me nā hanauna, hanauna ma luna aʻe, ʻaʻole ʻōlelo Hawaiʻi lākou. Koe hoʻi he ʻelua ʻanakē, a ua launa pū me, me ia mau ʻanakē mai Kalapana mai, a ua paʻa ka ʻōlelo iā, iā lāua, a he mānaleo nō. Akā, aia i ka makahiki i hala ai lāua i ka pō, a ia makahiki nō i aʻo, i aʻo mai ai i ko lākou kūlana he mānaleo. No laila, ʻo, ʻo koʻu hanauna, koʻu mau kaikuaʻana mā, ʻo, ʻo mākou nā mea mua ma ka ʻohana i aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Yeah. A, ʻōlelo ʻoe, ʻōlelo Hawaiʻi kaiapuni, ʻeā? He, he, he aha, he aha ka manaʻo o kēia? A, yeah, no laila, ke, ua ʻike nō, ʻike nō kākou, kekahi hemahema ua komo mai, a, ʻo wai lā ka mea, a, i, i aʻo mai kēlā mau hemahema, ʻo wai lā. Akā, you know, loaʻa, loaʻa wau kēlā, kēlā mau mea ʻano pilina ʻōlelo. Akā ma waho aku ka pilina ʻōlelo, kekahi mea i ʻano pilikia ai. ka poʻe haumāna, ʻo ia nō ke kuanaʻike, you know, nā, nā mea e hoʻokele ai i ka puka ʻana o ka ʻōlelo mai ka waha aku. ʻEā, he aha ia mea e hoʻokele ai? Inā ia ʻo ka Pelekānia, inā ia ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi. A i loko, ʻano, ʻano maʻalahi ka hōʻike ʻana i mau mea ʻelua. ʻO ka ʻoiaʻiʻo he mau mea e komo mai ana ma ka, ka, ka luna ʻike hala o ka, ke kanaka. ʻAe. ʻAe. Hoʻomanaʻo wau koʻu wehewehe ʻana ma mua i kekahi kanaka, um, you know, ʻōlelo lākou, oh, ʻōlelo Hawaiʻi, ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe. ʻAe, ʻōlelo Hawaiʻi, ʻae. Poeko, ma ke ʻano, ʻano maʻalahi ka hoʻopuka ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a akā ʻike pū wau, loaʻa ka hemahema, a a i loko o nā makahiki i hala, hoʻoikaika ana, hoʻāʻo ana e hoʻoikaika, hoʻoikaika, akā hoʻomanaʻo wau koʻu wā e ʻōlelo ana, you know, hoʻāʻo ana, a hiki i kēia, hoʻāʻo ana e ʻōlelo Hawaiʻi. ʻaʻale e ʻōlelo haole ma ka hoʻopuka ʻana i nā hua ʻōlelo Hawaiʻi. ʻEā, kēia ke ke ʻano o ka ke kūkulu ʻana i ka manaʻo, ke ʻano o ka hoʻopuka ʻana i ka manaʻo, a ke kani a kuʻu leo, ʻeā, ke hoʻohālikelike ʻia kēia i kēia poʻe mānaleo āu e e walaʻau ana, a ʻae, hūpō ʻoe inā ʻaʻale ʻoe ʻike i ka ʻokoʻa, ʻeā. A akā he he kūlana kēia o ka ʻōlelo o kēia wā i pili i kēia mau ala o ke aʻo ʻana a me nā mea o ka wā i hala ia i a mea i ʻano hōʻea i hōʻea ai kākou i kēia wā o ka pono e aʻo hou i ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻeā. Akā, a manaʻo wau he kuanaʻike koʻikoʻi kēia ka ʻike ʻana no ka mea inā ʻike kākou inā ʻaʻole kākou ʻike ʻo ʻae he ʻōlelo kaiapuni kēia, he ʻōlelo o ke au hou kēia. A ʻaʻole ma ke ʻano e hele a kaumaha, hele, hele, you know, hoʻi ka pela, hiamoe, akā, okay, e hoʻoikaika wau, e ʻimi mau wau, e ʻimi mau wau. ʻAʻole wau e ʻoluʻolu i ka ʻike i loaʻa iaʻu ma koʻu wā i puka kula kiʻekiʻe ai mai ke kula kaiapuni. No ka mea, ʻaʻole pēlā kākou ma nā wahi ʻē aʻe o ka ʻimi ʻike ʻana, ʻeā. Mau manaʻo hou aku ma laila? Yeah, uh, no ia mea, no ke kumu e ʻōlelo ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi, yeah. Ua hala iho nei ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi, yeah. He mea nui e, e uh, hoʻolauleʻa ai. Akā, inā ʻo ka ʻōlelo ke kumu e ʻōlelo ai, no ke ola o ke kēia ʻōlelo me kēia huaʻōlelo me kēia huaʻōlelo, a puka, a puka e, e nā mea a pau, puka ʻia e nā mea a pau, a He, he ola ma laila, a he ola haʻahaʻa ia i koʻu manaʻo. Ma kekahi ʻano, a ua ola ka ʻōlelo iaʻu ma, ma kekahi ala haʻahaʻa kekahi, ke ala haiki paha. ʻOiai, ʻo ka nui o kaʻu hana ma ka ʻōlelo, he, he, uh, he noiʻi ia. ʻIke, heluhelu i ka manaʻo o nā kūpuna. A ʻo ka ʻoiaʻiʻo, a kala loa ka puka ʻana o ka ʻōlelo mai koʻu waha, ko ʻano a kākaʻikahi ka puka ʻana mai koʻu waha. Yeah. Ma ka, ma ka heluhelu, ma ka noiʻi ʻana, nui kēlā ʻano. Ma ka hoʻomaopopo ʻana. E, e, e. So ma kekahi ʻano, ua ʻoi loa paha ka maikaʻi o koʻu hoʻomaopopo ʻana i ka ʻōlelo ma kahi o ka mākaukau ma ka hoʻopuka. Akā, yeah, no laila, a keu hoʻi i kēia au, ʻano paipai ʻia ka ʻōlelo, ka puka ʻana o ka ʻōlelo. A mahalo wau i kēlā a me ka hoʻopili pili ʻana i ka mānaleo. Akā, no kaʻu hana me kāu hana kekahi, me ka hana o ka mea a pau nona ke kuleana he ʻimi noiʻi, ʻo ka ʻike, ʻo ia ka mea nui ma, no kēia au, no kēia au. Ma mua, ka, ka wā i ka uh, hoʻōla hou ʻia ʻana o nā mea Hawaiʻi, ka Renaissance hoʻi, ʻO ka loaʻa, ʻo ia ka mea nui. No laila, inā he loaʻa hapa, he hapa ka loaʻa, a he haku wale paha ka loaʻa, maikaʻi kēlā. Maikaʻi no ia wā. Akā, hala he mau makahiki, he 40, he 50 paha, he, he au hou kēia, a he au ia e maopopo ai. A kekahi au, no lākou ke kuleana e hoʻohui ai i nā mea a pau. A ʻo ia, ʻo ia wale nō koʻu manaʻo. Okay, no laila, e pepehi ʻia paha wau no kēia mau manaʻo maopopo, akā, ka hoʻopili ʻana i ka mānaleo, ʻeā, ka leo o ka mānaleo, ʻōlelo ana ʻoe no kēlā, akā ʻōlelo pū ʻoe, uh, ʻo ka ʻike ka mea nui, ʻeā. Um, he kumuhana kēia, ke kūkā nei kāua no ka, um, you know, ʻike wau, um, loaʻa ka poʻe ma waho, um, kākau ʻo Ke Ao no kēia, ka Neo Hawaiian, a me ka L2 o kēlā ʻano. Um, ʻike ka poʻe ma ke kūlelepaho no ka, uh, ka hāpai ʻana i ka ʻo ke, inā ʻaʻole, Inā ʻaʻole hoʻopili ʻana i ka mānaleo, a laila ʻaʻole ia he he ʻōlelo Hawaiʻi a kēlā ʻano. Um, a inā e hāiki loa ana, ʻae, loaʻa paha kekahi ʻano ʻoiaʻiʻo i kēlā. Akā, ke noʻonoʻo wau i ka ʻōlelo, noʻonoʻo ana wau, a loaʻa ka leo, ke kani a ka leo, ʻo ia kekahi māhele. Mm -hmm. Loaʻa ka nā huaʻōlelo, hoʻopuka ʻia, ʻeā, um, hua lekikona paha, kēlā ʻano. A laila loaʻa ka pilina ʻōlelo, ʻeā. A, you know, ka hale e noho ai kēia mau hua ʻōlelo a pili pū a loaʻa ka manaʻo. ʻO ia paha nā māhele nui ʻekolu o ka ʻōlelo ʻana i ka ʻōlelo, ke noʻonoʻo wau. Manaʻo wau ʻo nā, and ʻaʻole wau ʻōlelo ana he mau mea koʻikoʻi like kekahi ʻaʻole, ʻaʻole koʻikoʻi, akā, ʻo ka, noʻu, ʻo ka pilina ʻōlelo a me ka hua ʻōlelo, ʻo ia ka mea nui loa. No ka mea, ma laila e kaʻa ai ka ʻike, ʻeā? A, a laila ka iho ʻana o ka leo, ka, ka, ka iho ʻana o ka leo, ka piʻi ʻana o ka leo, kēlā ʻano, ʻae, he, he hoʻākāka kēlā i ka manaʻo ma ke ke ʻano o ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana, akā, inā paʻa nā hua ʻōlelo, pololei ka ʻana ka manaʻo, ʻeā. A, a laila ʻo ke kani, ʻo ia ka mea e, e koe mai ana. Mm. Ma laila, pēlā koʻu ʻano hoʻokaʻina ʻana. Pehea kou manaʻo no kēlā? Ia, ua, ua like nō, ua like nō, akā, Ua, ua launa pū wau me kekahi, he, ʻelua mānaleo no koʻu ʻohana ponoʻī mai, ʻeā. ʻAʻole i komo iki mai ka leo o lāua i loko o koʻu pepeiao ma ka, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A inā wau e kū ma mua o lāua a hoʻopuka i ka ʻōlelo i paʻa mai iaʻu, ʻaʻole paha e, e kamaʻāina iki. Ma muli wale nō o ka leo. Ua ʻike nō i kekahi, kēlā me kēia huaʻōlelo a me ke kaʻina e kaʻi ʻia ana. ʻO ka leo wale nō, ʻo ia ka mea e lilo ai, lilo ai uh, mākou he ʻohana a i, you know, i, uh, i uh, malihini paha ma ka leo wale nō. Yeah. Yeah. No laila, ke, ke, ke noʻonoʻo wau i ka nuʻu aʻu e kuli ai, ʻo ka, ʻo ke kamaʻāina ma ka leo, ʻo ia wale nō ka nuʻu i koʻu manaʻo. Inā e kū ana wau a e kū pū ana ʻo Liliʻu a me kekahi mānaleo ʻo John E. Bush o Nāwahī, a inā lilo wau he hoa kamaʻilio no lākou, pehea ke kamaʻāina me ka ʻole? A ua, ua malihini i ke aha? I ka leo, i ka huaʻōlelo i puka aku ai? ʻO ia wale nō koʻu manaʻo. I kēia au, you know, no ko kākou hoa kamaʻilio, a ke pau nei kēlā nuʻu i koʻu manaʻo, ʻaʻahe, ʻaʻahe nuʻu e piʻi aku ai. A no laila, e lilo ana paha ʻo ʻAnakala Puakea me nā mea no kona kūlana hoʻokahi, e lilo ana lākou ka nuʻu. A inā pēlā, ʻaʻahe mea e, e, e aha, e hoʻokikina i ka maikaʻi me ka ʻole o ka ʻōlelo o nā mea ma, ma lalo aku o lākou. Mm -hmm. No laila, inā pēlā, na, na ka mea hoʻokahi, na ka mea nāna e ʻimi ana i ka ʻōlelo, nāna e hoʻokele a ʻike aku i kēnā nuʻu. I koʻu manaʻo. ʻE, ʻe, ʻae. ʻŌlelo ʻoe no ka, no ka leo, ke kamaʻāina ʻole. He, pehea kou manaʻo? Uh, ke nānā kāua ma nā kākou ma nā nūpepa, ʻike ana kākou i kēia mau haʻi ʻōlelo lōʻihi ma ka ʻaoʻao politika, ma nā ʻano like ʻole. Um, haʻi ʻōlelo ana i mua ka lehulehu, ʻeā, ʻike kākou ma ka wā uh, i hoʻokāhuli ʻia i ke aupuni, a uh, hui ana nā poʻe, uh, ka poʻe Hawaiʻi ma luna o, you know, ka, ke kūʻē ʻana i ke kuʻikahi, um, ka hoʻihoʻi ʻana iā Liliʻu i ka noho aupuni a pēlā aku. Hui ana lākou ma nā kaukani. Mm -hmm. A laila, kū mai ana kēia kanaka hoʻokahi, a kekahi kanaka paha, kekahi kanaka, akā kū ana ma ka pākahi a haʻi ʻōlelo ana i mua o ka poʻe. A ʻike kākou i ka ka nani hiehie maʻemaʻe mōakāka o nā manaʻo, ke ʻano ka hoʻonohonoho ʻia. A laila e lohe pū kākou i nā leo o nā mānaleo e walaʻau ana ma ka leo Hawaiʻi me mm -hmm. Kanahele Collection a pēlā aku. A ʻaʻole wau ʻike, akā ʻupu aʻe ka nīnau i loko oʻu. ʻEā, inā kū wau i mua o Liliʻuokalani, pehea ke ʻano o kāna ʻōlelo Hawaiʻi ʻana? Mm -hmm. Ma koʻu wā i, you know, inā hōʻea wau i kēlā hālāwai makaʻāinana nui a lohe wau i ka haʻi ʻōlelo a James Kaulia, e, e, e. he aha ke ʻano o kēia ʻōlelo ʻana, a ke kūkā lākou ma ke aupuni, ʻeā, a Hoʻoholo mua ana i nā kānāwai a pēlā aku. He aha ke ʻano o kēia leo? Um, like loa paha me kā kākou e lohe ana ma nā lipine, mm. ʻokoʻa paha, mm -hmm. he manaʻo kou? ʻAʻole kākou i lohe mua i kēia mau e, kānaka, ʻeā, ʻike i ke ʻano o ka, ka ʻōlelo ʻana, ʻike ke holo ʻo Kalākaua, ia mea kaʻapuni ka honua, mahalo ʻia ka nani maʻemaʻe o kāna ʻōlelo mm -hmm. Pelekānia, mm -hmm. ʻeā, a ʻōlelo lākou kū maoli i ka mānaleo ʻōlelo haole. Mm -hmm. um, no laila, pehea, he mau manaʻo kou no ke ʻano o kēlā walaʻau ʻana? Like loa paha me ka mea kākou e lohe nei, he mānaleo, ʻokoʻa iki paha? Ia mea o ka mānaleo, i kēia mau lā, uh, he, he mau, ma, ma ka, ke kālaiʻōlelo, he, he, he mau hoʻomāhelehele ʻana o ke kūlana o ka ʻōlelo. Um, you know, uh, kekahi, you know, like nō hoʻi me ka hua lekikona. ʻEā, he, he mau hua lekikona ko kēia ʻoihana a me kēia ʻoihana a me kēia ʻoihana. A uh, ua pau ka nui o ka ʻoihana e hiki ke hoʻolawelawe ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A inā no ke kuaʻāina mai ka nui o uh, ko kākou you know, mānaleo, uh, hulu mānaleo hoʻi, a laila, ʻo ke kuaʻāina ka ʻōlelo e kaʻa mai ana. ʻEā. A mahalo, ʻoiai, ua pau kēlā ʻano, kēlā mau hana o ke kuaʻāina kekahi, mahiʻai me ka, you know, kēlā ʻano, a i ka hoʻōla hou ʻia ʻana o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ua ola hou mai kēlā mau ʻoihana kekahi. No laila, mahalo, he, he ʻōlelo kā kākou e hahai ai ma muli o ia mau mānaleo. Akā, ʻo ka mānaleo no nā hana o ke aupuni, ka mānaleo no ka hana o ka panakō, ka, ka mānaleo no ka hoʻokele ʻana i ka moku, ua pau, ua pau, i koʻu ʻike, ua pau ka nui. No laila, ke ʻole wau kuhihewa he kuaʻāina a he poʻe, he poʻe i hiki ke, uh, ke, um, waha ʻia, uh, hoʻopakele ʻia mai ka, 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 ka luku ʻia o ka ʻōlelo Hawaiʻi e ka ʻōlelo Pelekānia. E, e, e. You know, ua, ua, kaʻawale aku. E, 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 ua ola paha ma kekahi mau kīpuka a ma muli ia o ke kuaʻāina ke ʻole wau kuhihewa. No laila, ʻaʻole, ʻaʻole paha i kū, kū lawa o ka, ka ʻōlelo o Liliʻu mā me ka ʻōlelo o ka mānaleo e kamaʻāina i kākou. Akā kekahi, you know, um, kekahi mānaleo, kohu mea lā he transatlantic accent, you know, uh, Clinton Kanahele, Clinton Kanahele, eh, kēlā ʻano, eh, eh, yeah, uh, Johnny Alameda, kēlā ʻano, eh. No laila, iā lākou kekahi ʻano o ka mānaleo ʻana, mm -hmm. uh, ʻo ia hoʻi um, Pila, um, Ai, Papaʻi lā, yeah, kēlā. ʻAe, ʻae. No laila, iā lākou kekahi ʻano ka mānaleo ʻana, no laila, he, he, he mau ʻano e, e, e mau nei. E, e, ʻae. He mau, he mau nīnau wale nō kēia i loko oʻu. Manawa no ka poʻe hoʻolohe o ka haʻawina, ka nui o kēia mau mea ʻaʻole kākou ʻike. Mm -hmm. ʻEā, hoʻāʻo ana kākou e koho me ke akamai nui hiki ma mm -hmm. a, a koho hoʻoholo ma luna o ka ʻimi ʻana i ka ʻike e kākoʻo ana i kēia koho. Um, akā ʻike pū kākou ke noho nei kākou ma kekahi ao ʻokoʻa loa. Um, a no laila, ʻo ka, ke ʻano o ka ulu ʻana o ka ʻōlelo, ka paʻa ʻana o ka ʻōlelo, he, he ʻokoʻa loa, ʻeā. A no laila, ke hoʻohālikelike kākou me ka poʻe o ka wā ma mua, a maliʻa i ke 99 pākēneka o ka manawa, a, a ʻoi aʻe paha, hāʻule ana kākou, ʻeā. Akā, ʻaʻole e lilo kēlā he kumu e hāʻawi pio ai, ʻaʻole kēlā e lilo, ʻaʻole e lilo kēlā he kumu e hoʻohalahala ai i ka poʻe, a e hoʻāʻo ana, e ʻimi ana. ʻOkoʻa ke kūlana a o kēia aʻo ʻana no ka poʻe a pau. Um, no laila, uh, Pehea lā? Yeah. Uh, akā, he mau kumu, he mau nīnau kēia i loko oʻu no ka wā lōʻihi, no ka mea, yeah. ʻike wau ka, e, e maikaʻi kēia, ke lilo kēia mau kumuhana, he kumuhana maʻamau, ʻo ka manaʻo paha o kēlā, ke lilo nei nā kānaka noʻonoʻo i kēia mau kumuhana, he mm -hmm. mau kānaka, ano, he mm. mea maʻamau ka loaʻa ʻana yeah. o kēia mau kānaka, ʻeā. A, pehea, e, e, e lele kāua i kekahi kumuhana o ka wā kamaliʻi. Um, ʻIke wau, a, a i, ʻike pū paha ka poʻe inā ke lohe i kou inoa ʻohana, ʻeā, a, a me kāu hoihoi i ka politika, um, okay, oh, e, e, kamaʻāina wau i kēlā inoa. A, no ka nui o ka poʻe, ʻo wau kekahi, a, ke aʻo mākou i ka moʻolelo Hawaiʻi, a. You know, uh, moʻolelo Hawaiʻi kahiko, a moʻolelo Hawaiʻi aupuni mōʻī, a moʻolelo Hawaiʻi a hiki i kēia wā. ʻO ka nui o ka manawa, aia nō ma ka wā makua, ʻoiai he ʻike kēia i uh, poina ʻia, ʻeā, ma waena o ka nui o nā ʻohana Hawaiʻi. A, a laila, lilo ke kuleana, ili ke kuleana ma luna o ke kula, akā ʻaʻale ʻike kākou, ʻaʻale mālama ana ke aupuni a, i ka moʻolelo Hawaiʻi piha a ʻoiaʻiʻo, ʻaʻale aʻo ʻia kēlā ma nā kula. A no laila, pono e kali a makua, a la lohe paha kekahi mea, ʻike paha kekahi mea, a hoʻomaka e ʻimi noiʻi, a laila ulu maila kēlā, oh, ʻano ʻike wau no Hawaiʻi he aupuni kūʻokoʻa, hoʻokāhuli aupuni, a kēia, kēia, kēia. Ma kou ʻohana, ʻaʻale paha pēlā, ʻeā? ʻOiai he ʻike ʻohana kēia, a nui ʻoukou o ka hānau ʻana, ʻeā? A ʻoe ma ka, ka lua i ka hope? Uh, yeah. Yeah. Ka, ka lua mai hope mai. Yeah. No laila, um, like me kāu i ʻōlelo ai ma mua, nui nā, nā hua, nā hoahānau, ʻaʻale makua wale nō. He aha kou kuanaʻike, kou manaʻo no ka Hawaiʻi? Um, Kēlā manaʻo i, i, i ulu aʻe ma kou wā kamaliʻi, ke ʻano o ka moʻolelo a i haʻi ʻia ma kou ʻohana. Noʻonoʻo ka poʻe ʻo lāhui Hawaiʻi, lāhui Hawaiʻi, ka maʻamau ʻaʻale lele koke, ke loli nei i kēia mau lā, akā ke noʻonoʻo i ka wā ma mua, ʻaʻale lele koke i ʻo he lāhui ka lāhui Hawaiʻi e like me kēlā lāhui Kepanī, e like me kēlā lāhui ʻAmelika. Noʻonoʻo he, he nation ma ke ʻano he people, ʻaʻale noʻonoʻo nation ma ke ʻano he aupuni kūhelu, a e like me nā aupuni nui e ʻike ʻia nei kēlā. He aha kou kuanaʻike no ka Hawaiʻi ʻana? Pehea ka ulu ʻana o kēlā ʻike ma ka ʻohana mai kou wā kamaliʻi mai? Yeah, no laila, ʻO ka ʻoiaʻiʻo he, he ʻekolu mahele o ka hānau ʻana ma koʻu ʻohana ponoʻī, koʻu mau pili koko ponoʻī. A no laila, ka, ka, kekahi hapa, ke, ka hapakolu paha, a ua ola lākou i ka wā e aʻo ʻia, e aʻo ana koʻu makuahine i ia mau mea. A koʻu makuahine me a, a koʻu mau ʻanakala ʻelua ʻo uh, Jiggy ʻUmialiloa Sai a me uh, David Keanu Sai. No laila, ʻo lākou ʻekolu, uh, ma hope, ma hope o ka Renaissance, a uh, ia wā ma hope aku, uh, nui, nui ʻino uh, kā, kā lākou hana, akā kekahi, ʻo kā lākou hana, ua, ua kau kēlā hana iā lākou ma luna o ke ala e, e ʻimi ai i kekahi ʻike no, no ka moʻolelo Hawaiʻi. ʻOiai, ʻo ko lākou mau, um, nā kūpuna i loaʻa iā lākou ia wā, nā, nā, nā kānaka oʻo, nā alakaʻi o, o kēlā aukahi, kēlā, kēlā hana ʻana no, you know, ke kūʻokoʻa hou mai o ka, ka, ka Hawaiʻi. ʻAʻole, ʻaʻole ʻike iki i ko lākou manaʻo, ʻaʻole nui loa ka ʻike. A ho hōʻike mai uh, koʻu makuahine i kekahi moʻolelo, a ʻano lahaʻi kēia mau, kēia mau lā, akā, ʻo uh, Uncle Walter Reedy, ua, ua pili ʻo Uncle Walter Reedy i koʻu ʻohana, a ua lilo uh, koʻu makuahine he, he keiki hānai nāna. A i ia wā o ka Renaissance, Wahi a Uncle Walter, ʻaʻole ʻike iki kekahi kanaka no ka moʻolelo. A, a ʻupu wale mai ka moʻolelo, a ia moʻolelo hoʻi, Hawaiʻi Story by Hawaiʻi's Queen, ma kekahi, a ma hope o kekahi kaʻa, ma ka hope o kekahi kapa, a, kaʻa a loaʻa mai kēlā puke, a mai laila mai, wahi a Uncle Walter a me kekahi poʻe, mai laila mai ka ʻike no ka moʻolelo. A no laila, ʻo, ʻo koʻu mau kuaʻana, um, E aʻo pū ana lākou i ia moʻolelo, aʻo pū ana me koʻu makuahine a me koʻu mau ʻanakala. A ʻo wau me kekahi mau uh, pilikana, kekahi mau kuaʻana a me kaikuahine, uh, ua paʻa ʻē i koʻu makuahine, a no laila, ua ʻano paʻa ma kekahi ʻano iā, iā mākou, kekahi, kekahi mahele o ka, ka, ka pilikana. A no laila, he, yeah, ua ʻokoʻa, ʻokoʻa paha ko, ko lākou moʻolelo koʻu mau kaikuaʻana. Akā, noʻu iho, ua paʻa ʻē kēlā me kēia lā kūʻokoʻa, lā hoʻihoʻi ea, mākaʻikaʻi i kekahi mau uh, wahi pana o uh, Oʻahu mokupuni, uh, e like nō hoʻi me uh, Mauna ʻAla, me Pohukaina, kekahi makahiki hele aku i uh, Moku o Keawe, hele i Kuamoʻo, kekahi mau wahi pana mm. i, i, i koʻikoʻi i ka moʻolelo Hawaiʻi. A no laila, iaʻu, ua ʻano maʻamau, ʻaʻole i ʻike ʻia ka ʻokoʻa a, you know, ʻo Kamakau, ho, ua hoʻokumu ʻia ʻo Kamakau e koʻu makuahine a me kekahi mau mea ʻē aʻe. No laila, ma koʻu ulu ʻana, a ua nānā ʻia mai koʻu ʻohana ʻo, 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 ʻo mākou ka ʻohana ʻike, ʻike i ka moʻolelo, ʻike i kekahi mahele o ka Hawaiʻi ʻana i, i hala ma mua. Akā, ke puka aku ma waho aku o ia mau ʻano kīpuka, ʻeā, ka ke kula me ka ʻohana, hele i ka ka pāʻani pōpeku, hele i ka hoe heihei waʻa kēlā ʻano. ʻAe, ʻo, ʻo mākou ka o Hawaiʻi, akā, ua, ua maʻa a maʻa iā lākou kekahi ʻano ka Hawaiʻi ʻana, ʻeā. Ua paʻa ka ʻōlelo paʻiʻai, a komo kēlā mau a kaola hao nui, ʻeā. Ia ʻano ka Hawaiʻi ʻana, you know, pā, uh, waiʻa kēlā ʻano. Uh, holo, holo a mokikala, mokukala i ka kuaʻāina. No laila, he, he Hawaiʻi ʻana kēlā. A ma waho aku o koʻu kīpuka ponoʻī, ʻo ia ka Hawaiʻi i laha, ʻeā, i, ko, i koʻu ʻike ʻana ma, ma Kahaluu. Um, no laila, ʻo ka Hawaiʻi ʻana ma koʻu manaʻo, aia nō ia i ke kanaka, i koʻu manaʻo. Akā, no kēlā Hawaiʻi āu e kuhi, kuhi aku nei, ka Hawaiʻi ʻana i kū i ka lāhui, ʻae, ua paʻa nō kēlā manaʻo. Ua ʻike nō wau, ʻaʻahe oʻu koho paloka ʻana ke ulu aʻe i ka makahiki he 18, you know, ua ʻike ʻē, ʻaʻale koho paloka koʻu makuahine, ʻaʻale koho paloka kekahi lālā o koʻu ʻohana. A ua pilikia koʻu ʻohana i ka hoʻokūkū ʻana o ka manaʻo me ke aupuni um, mokuʻāina, ua pilikia, ua, ua pilikia no ka, ka nohona o ka hale, ke, kekahi mau mea. Ua pilikia ka ʻohana i kēlā ʻano o ke kānāwai. A no laila, ua ʻano uh, ahuwale i koʻu ʻike ʻana i ka ʻokoʻa ke, ke kū ʻoe ma ia manaʻo, ke kū ʻoe i ka manaʻo no, ke, no Hawaiʻi he aupuni kūʻokoʻa. Yeah, ʻo ia wale nō. No laila, he aha nā mea e, um, no ka poʻe ʻike ʻole paha, um, no ke aha ʻoe e kūpaʻa ana ma kēia ʻano, a ma ke ʻano he, he aupuni kūʻokoʻa ʻo Hawaiʻi a hiki i kēia lā? He aha kekahi mau kumu ʻike paha e hoʻoholo ai ʻoe i kēlā? Well, ma kekahi ʻaoʻao, ʻoiai ʻo ke ala i hele ʻia e koʻu makuahine mā me koʻu ʻanakala, ʻano kaulana ʻo ia, no ka maikaʻi me ka ʻole, ua kaulana. ʻO David Keanu Sai, ʻeā. Kū, kū kā lākou hana i ke kānāwai, a ʻo ia wale nō, ʻeā. No laila, ma ke kānāwai, you know, ʻike, ʻike kākou no ka hoʻokahuli aupuni, a a ua hoʻolele ʻia kahi kuʻikahi, a kapa ʻia ka Treaty of Annexation. Ua hoʻolele ʻia kekahi, ua pau, ua pepehi ʻia e ka, ka leo o ke kanaka, ka lāhui hoʻi. Kekahi, ma hope aku, ua hoʻolele ʻia kekahi, akā, ʻo ia, ʻo ia palapala i hoʻolele ʻia he, he uh, joint resolution. No laila, um, poina iaʻu ka huaʻōlelo ma ka Pelekānia, akā, ʻo ka joint resolution, he pila ia i um, um, waha ʻia, i hoʻolele ʻia ma, ma ke Congress, ma, ma ka, ka ʻAhaʻōlelo ʻAmelika. A, a ʻaelike ka manaʻo o ka, ka uh, House of Representatives a me ka, um, ka Senate. Yeah. A no laila, ua hoʻolele ʻia, um, me ka manaʻo ʻole ʻia o ka, ka, mana, ka, ka leo hoʻi o ka poʻe o Hawaiʻi, a ʻo ia pila, ua kū ia pila ma, ma ka hakahaka o ka, ka, ke kuʻikahi. Yeah. No laila, ʻo ka maʻamau ma ke um, kānāwai kauʻāina a i ʻole ka, nā kānāwai o nā lāhui, ma ia wā kapa ʻia ke kānāwai o nā lāhui, ka um, um, Law of Nations. Uh, uh, ma lalo o ka Law of Nations, ke kānāwai o ka lāhui hoʻi, um, ʻaʻole hiki ke hoʻolele ʻia kahi treaty me ka, ka ʻaelike ʻole ʻia o ka, ka ʻāina nona, or, ka ʻāina e, e, e. pili mai ana. Poina, yeah. ʻAe. Ka, lā, ka lāhui nona ka ʻāina e e, pili ana, ʻae. Yeah. ʻAe. Ke ʻole wau kuhi, ʻo ka, uh, kēia mea ka, um, ka ʻōlelo hoʻoholo, ke ʻole wau kuhi hewa, yeah. ka joint resolution. Yeah. Um, Manawa o ka Martin Luther King Day, paʻa kēlā i loko o kēia ʻano ʻōlelo hoʻoholo. ʻEā, ma ke, like me ka ʻaʻale ia he kānāwai, ʻeā. Mm -hmm. He, he ʻōlelo hoʻoholo, a, a mea nui kēia, aloha nui wau iā Martin Luther King, mahalo nui wau iā ia. Akā, inā ʻaʻale wau kulāia i ka lā Martin Luther King, ʻaʻale wau ʻaʻe kānāwai ana, ʻeā, he hoʻopaʻi. No laila, ʻo kēia, ʻo ke, ʻo ke ʻano o ka mana o ia ʻano hoʻoholo ʻana, ʻo ia ka mana hoʻokahi a i ʻole ka mana ʻole hoʻokahi paha e pili ana i kēia hoʻoholo ʻana no ke kiʻi iā Hawaiʻi a hoʻohui ʻia me, mm -hmm. me ʻAmelika. Yeah. ʻO ka, ʻo ka maʻamau ma loko o ka, ka ʻAhaʻōlelo ʻAmelika, he pono ka super majority, ʻo ia hoʻi, you know, ka, ka hapa nui loa o ka poʻe koho ana. Ma ka maʻamau, no nā mea e pili ana i ka, um, ka nā ʻāina ʻē, i ka uh, foreign affairs uh, me ka executive office ma, ma ʻAmelika. Um, uh, poina, poina ka huaʻōlelo Hawaiʻi. Uh, Kala mai. Ka, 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 uh, ka keʻena, yeah, no, executive. Ke, poina. O, keʻena hoʻokele? Ho, ai, paha. Kala mai, yeah, poina, akā. Hewa. uh, yeah, akā, ka maʻamau, he pono ka super majority, yeah, ka, ka, um, ka nui loa. Akā, i mea e hōʻalo ai kēlā super majority, a, a laila i um, ho, uh, kau ʻia kēlā ʻōlelo hoʻoholo. Yeah. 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 ʻAe, ʻaʻale, uh, emi mai ka nui o ke kanaka mm -hmm. kākoʻo e pono ai ka holomua ʻana yeah. o ia ʻōlelo, ʻeā, yeah. ma kahi o ke kuʻikahi. Mm -hmm. No laila, a hiki i kēia lā, ʻaʻohe kuʻikahi ma waena o ʻAmelika Hui Pū ʻIa me ko Hawaiʻi paeʻāina e he aha kēlā ka huaʻōlelo, ho, e hoʻohui ʻāina ana, e, hoʻohui, e hoʻohui ana i ka ʻāina. Um, Akā, yeah, he, no laila, ua pili kēia i ka self-determination a kēlā ʻano a ʻike nō nā mm. hoahānau ma Aotearoa no ia mea ka self-determination a me nā, nā ʻIlikini ma ʻAmelika e no ka self-determination. A he mau pae o ka self-determination. A ma kekahi ʻaoʻao o ke kānāwai, manaʻo kekahi poʻe, you know, ʻaʻahe kumu, ʻaʻahe kuʻikahi, you know, ua pau ma laila, ʻaʻahe, ʻaʻahe hui, hoʻohui ʻāina. Akā ma ka ʻoiaʻiʻo, he mau ala e, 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 e lilo ai kēnā self-determination i, i ka lāhui nona ka ʻimi ʻana, ʻeā. A kekahi, kekahi ala, ʻo ia ka, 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 ke koho paloka, ka referendum. A wahi a ʻAmelika, i, i ka lilo ʻana o Hawaiʻi he mokuʻāina ma lalo ona, ʻo ia, ʻo ia koho paloka e i lilo ai ʻo Hawaiʻi he mokuʻāina, he, he hana ia e, e ʻike ai i ka self-determination o ka lāhui Hawaiʻi. A, a ma ke kānāwai, ma ke kānāwai uh, kau, kau aupuni, kānāwai uh, um, pili aupuni hoʻi, he, he, ua kū ia ala i ke kānāwai. No laila ma, ma Ukraine a me uh, Russia i kēia manawa, Rukia, um, Ua naʻi hewa ʻo Lukia ma luna o Ukraine, a kēia manawa ʻānō, ke manaʻo ʻia nei e lilo kekahi kekahi māhele o Ukraine iā Lukia ma ma o ia self-determination, ma o ia koho paloka ʻana, a me Kuama kekahi, ʻo Guam hoʻi. A i kēia makahiki ʻānō, e hoʻoholo ʻia ana ko lākou hiki, ka hiki iā lākou me ka ʻole ke koho paloka no ke kūʻokoʻa me ka ʻole. No laila, he mau ala ma waho aku o ke ka ʻaelike, ka ke kuʻikahi hoʻi. A. No laila, kēia mau mea a pau āu e ʻōlelo ana, ʻaʻole paha kēia he general knowledge, ʻeā, i ka nui o ka poʻe. A, a ke pili kēia ʻano ʻike i ka Hawaiʻi, ʻo ia mau nō kona kūlana laha ʻole mm -hmm. ma waena o ka poʻe. No laila, a, hoʻokahuli hewa ʻia ka Mōʻī Wahine, a mai kona noho aupuni aku i ka makahiki 1893, a hoʻāʻo ana kēlā aupuni a PG, hoʻokomo i ke, i ke kuʻikahi, ʻaʻole holo, ʻeā. No laila, noho lākou, a laila he repubalika, a kū mai ʻo McKinley, he mea a pelekikena hoʻāʻo hou, Pepehi hou ʻia kēlā kuʻikahi, ʻeā, i ka leo o ka lāhui, a ma laila kākou e ʻike ana i nā 38 a ʻoi kaukani kānaka i pūlima i nā. nā mea, nā palapala kūʻē hoʻohui ʻāina ma lalo ka Hui Aloha ʻĀina a me ka Hui Kālai ʻĀina. No laila, make. A laila, 19, 18 98, kiʻi ʻia kēia ʻōlelo hoʻoholo, a, a, wai, a ʻāina hou, yeah, Newlands. Yeah, yeah. Um, ʻO Kanika. E, e, e. a, no laila, hoʻohui ʻia ʻo Hawaiʻi ma lalo o ʻAmelika, ʻeā, ma ka manaʻo o ʻAmelika. Um, A laila, i ka wā o kou mau mākua, kou mau kūpuna, a aia kēia ma nā, ma nā 90 me nā 80 paha, ʻeā, um, e like me kāu, ʻaʻale, ʻaʻale paʻa kēia ʻano ʻike. Pehea i, pehea i hoʻopoina ʻia ai kēia ʻike i loko o kēlā wā, ʻaʻole lōʻihi loa, kana 19 haneli, 90 makahiki, ʻeā, a ka nui loa o ka lāhui, ʻaʻale ʻike. No ke aha? Pehea kākou i hōʻea i kēia kūlana o ka ʻike ʻole? Yeah, he, he mau uh, haʻina no ia nīnau, akā kekahi, kekahi mea i, i uh, hoʻopuka ʻia e koʻu ʻanakala ʻo Keanu Sai. Um, kekahi o ka Programs for Patriotic mm -hmm. uh, Exercises in Public Schools i puka i ka makahiki 19 a me ʻehiku. A uh, ʻoiai ia wā, ʻeā, e Hoʻomākaukau ana ʻo ʻAmelika, a ua pau iho nei me kekahi hoʻouka kaua ʻana, ʻeā, ka, um, ke kaua ma waena o ʻAmelika me ka lāhui Paniolo. A e hoʻouka hou ana kekahi kaua, ʻeā. A ma waena o ia wā, nui, nui ʻino ka poʻe Kepanī ma Hawaiʻi nei. A nui ʻino hoʻi ma, ma, a, a, ka, a, Kaleponi kekahi. A no laila, ʻo Hawaiʻi, nui ka, nui ʻino nā lāhui like ʻole, a nui nā Hawaiʻi, a no ia mea, ua mamake ʻo ʻAmelika e hoʻohui ka manaʻo o ia mau lāhui like ʻole i manaʻo hoʻokahi. A e hoʻokō ai ia manaʻo, ua hoʻokumu ʻia ka Programs for Patriotic Exercises in Public Schools, a kapa ʻia he inculcation, a he, he aha, he hoʻololi manaʻo, ʻae, ua ʻike, ʻe. Yeah. A no laila, ʻo nā lāhui a pau i, i kū ʻole ka ʻili ka ʻilikea, ua aʻo, aʻo ʻia lākou pēlā. A wahi a Keanu Sai, Doctor David Keanu Sai, mai laila mai ka loli ʻana o ka manaʻo o ka poʻe. ʻAe. Loaʻa ka, um, kēlā kiʻi o nā haumāna ma ke kula ʻo Kaʻiulani. Yeah. Makahiki 19, ʻehiku, ʻewalu paha. Um, a wehewehe ʻia ma lalo iho kā lākou kaʻina hana o ke kakahiaka mm -hmm. i nā kakahiaka pau, mm -hmm. puka i waho, kū lālani, e, e, e. ʻeā, a nānā i ka hae ʻAmelika, mm -hmm. a he aha ka salute ma ka Kala mai poina iaʻu ka huaʻōlelo. Hāʻawi aloha. ʻAe, uh, hoʻokahi ʻōlelo, uh, mm -hmm. one language, one country, one flag. Yeah, yeah. Hoʻokahi ʻōlelo, hoʻokahi lāhui, hoʻokahi hae. Yeah. Yeah, a uh, ʻike kākou, ʻaʻale ʻo ka hae Hawaiʻi, ʻaʻale ʻo ka lāhui Hawaiʻi, ʻaʻale ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi, kēlā yeah. mau mea, ʻeā. A uh, i ia makahiki mua, um, he He mau kula i komo mua a ʻo McKinney kekahi o ia mau kuma, uh, kula. A ma hope mai ua ili ma luna o uh, Punahou a me nā mea i, i um, ʻano laha ko lākou mau inoa i kēia mau lā. Akā, kekahi o ia mau mele i, i uh, hoʻomele ʻia i nā keiki i ia wā, um, aia mau nō i, i kekahi mau kula i kēia, kēia lā ʻānō. Uh, poina iaʻu ka, ka, ka inoa, akā, ke mau nei nō ia mau mm -hmm. mele hoʻokahi. Yeah. I mean, uh, hiki ke loaʻa koke kēia palapala, yeah. uh, Google, uh, akā loaʻa ka papa, he, papa mele, helu Yankee Doodle. Yeah, yeah, uh, kēlā ʻano. I mean, kēlā, ʻaʻole wau lohe nā keiki hīmeni ana Yankee Doodle i kēia mau lā, akā, kou wā kamaliʻi, yeah. uh, i kamaʻāina kēlā mele, mm. i kamaʻāina, mm -hmm. ʻaʻole wau i aʻo mua ma ke kula, mm -hmm. akā, no ka lohe ʻia, Yankee Doodle went to town, riding on a pony. ʻAʻole wau ʻike no ka mea maoli, akā, like Barney paha kēlā. Akā, ʻo ia, aia kēlā i loko o ka papa helu, ke ʻano nā mele, nui nā ʻōlelo noʻeau, ʻeā, a, well, ʻaʻole ʻōlelo noʻeau, akā nā ʻōlelo hoʻopaʻanaʻau um, e pili ana i nā meʻe kāʻeʻaʻeʻa o ka lāhui ʻAmelika, ʻeā, no laila, ʻo kēia ka ʻike i hoʻoili ʻia ma luna o ko kākou mau kūpuna kuakahi, kūpuna uh, makua, a laila, i loko o kēia mau um, hanauna pōkole, Poina loa, mm -hmm. ʻeā, poina loa. Um, e, wahi manaʻo no ia mea. No, pēlā paha ka manaʻo nui, ka manaʻo laha hoʻi. Akā, ma koʻu ʻohana o ka ke kupunahine o koʻu makuahine, e ola ana ʻo ia i ka wā e hana ana koʻu makuahine ma ia mau mea ʻano kūʻē loa iā ʻAmelika. ʻAʻole no ke kūʻē iā ʻAmelika, akā, no ka hoʻōla ʻana i nā ʻano Hawaiʻi, ka ʻike Hawaiʻi hoʻi, a me ka politika Hawaiʻi. A, you know, e nānā mai ana ka ʻohana ma waho i ka hana a koʻu makuahine ma, you know, ma mua ʻaʻole, ʻaʻole kohu iki, ʻaʻole, um, you know, ʻaʻohe pili iki, ʻaʻohe launa iki, akā i ke ō ka manawa, ke aʻo ʻana ka manawa, you know, loaʻa iā lākou he ʻike hou aku a kaʻana, kaʻana i ka, i ka ʻohana me ka poʻe, a ulu mai ka, ka ohohia a me ka haʻaheo i loko o ka ʻohana i ka Hawaiʻi ʻana. Um, a i kekahi wā, nīnau koʻu makuahine i, i kēlā kupunahine, oh, you know, um, when did you, when did you become American? Uh, wahi a ka, ke, kēlā kupunahine, who, whoever said I was American? You know, so, mm -hmm. uh, he, he ʻelua wale nō hanauna ma, ma luna, ma luna aʻe o koʻu makuahine. A inā pēlā, Pēlā paha kekahi mau ʻohana, ʻeā, ʻaʻole i pau loa, ʻaʻole i lilo loa kēlā haʻaheo i ka Hawaiʻi ʻana, i kēlā aloha ʻāina hoʻi. Akā, ma muli hoʻi o ke kāohi nui ʻia o kēlā kumu manaʻo, i koʻu manaʻo, kekahi, kekahi poʻe ua, ua peʻe, you know, ua, ʻo ia, ʻo ia, ʻo ia ka moʻolelo. ʻAe. ʻAe, ʻaʻole, ʻaʻole paha haʻalele ʻana ka ka manaʻo ʻana i ka Hawaiʻi ʻana, akā ʻo ka ʻike, ʻeā, ʻaʻole aʻo ʻia a ʻaʻole pili, ʻaʻole hoʻopili ʻia kēlā um, i ko lākou manaʻo ʻana i ka Hawaiʻi ʻana. A laila loaʻa pū, I mean, e like me kāu, he mau kumu, ʻeā, akā ʻo ka, um, ʻo kaʻu i ʻike ai, ʻo ka, ʻo ka pūʻali koa, mm -hmm. ʻo ia kekahi mm -hmm. kumu, kekahi, ʻeā, no ka mea, but Papa went the kind, Papa went Vietnam, mm -hmm. akā, you know, Uncle went the kind, and and nana iā brother, and nana iā sister, yeah. and kēlā ʻano, a laila, no koʻu hāʻawi nui ʻana, ʻeā, i a i ʻole ka hāʻawi nui ʻana o koʻu, loaʻa kēia mau mea hou aku e ʻano huki ana i ke kanaka yeah. e pili i kēia mau manaʻo. Um, and ʻaʻole no ko kākou, ʻo ia ke ʻano o ka nohona, ʻeā. Um, a laila loaʻa pū kēia manaʻo o ka, ka lilo ʻana o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā, a mea nui kēlā kekahi. Pehea kou manaʻo, he aha ka pilina o ka ʻōlelo Hawaiʻi i ke kūʻokoʻa ʻana o Hawaiʻi i ka wā ma mua a i kēia wā ʻānō, ka wā e hiki mai ana? No ka mea, me he mea lā, e huikala mai koʻu naʻaupō, akā, ʻaʻole wau i lohe mua kekahi kūkā ʻana e like me kēia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi no kēia mau kumuhana politika aupuni Hawaiʻi. A ka nui o ka manawa ma koʻu ʻike, ʻeā, a and kaupalena ʻia kēia i koʻu ʻike, kaʻawale kēia mau māhele ʻike. ʻEā, loaʻa ka poʻe politika ma neʻi, loaʻa ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi ma neʻi. Ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole nui loa ka ʻike i ka ʻaoʻao politika. Poʻe politika, nui ka ʻike ma laila, akā ʻaʻole ʻike i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, me he mea lā, loaʻa kēia kōā ma waena o kēia mau ʻāina ʻokoʻa, akā he ʻāina hoʻokahi, mm -hmm. koʻu manaʻo he ʻāina hoʻokahi nō kēia, ʻeā. Yeah. He aha kou manaʻo, pehea ka pilina o kēia mau mea ʻelua? ʻEā, i, i ka lāhui i lilo iā lākou, a i nalowale hoʻi nā mea a pau loa, ʻeā, ʻo nā mea e, e mau ana, you know, ʻauʻa ʻia, ʻauʻa ʻia a pau. No laila, i kēia wā, ʻo ka ʻōlelo a me ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi, me ka mahalo ʻia o ka puka wale aku o ka ʻōlelo mai ka waha aku, ʻo ia wale nō he mea e mahalo ai. He, he kumu a he hua hoʻi kēlā o ka ʻauʻa ʻana i kekahi wahi koina, he wahi koina wale nō o ka Hawaiʻi ʻana. A he koina i, i, ʻaʻole i maʻalahi akā ua hiki ke ʻapo koke ʻia a mahalo iā Awaiaulu mā a me nā mea a pau ma Papakilo i ka ʻapo koke ʻia o kēlā, kēlā ʻike, he wahi, he wahi e hele ai kākou a, a, a ʻapo. Akā. Ke hoʻohālike ʻia ke kūlana o ka Hawaiʻi, ʻōlelo Hawaiʻi i kēia au a me ke au iā Kalākaua mā, ke au hoʻi iā Lota mā, Lota me Alexander. I ia wā, ʻo ka Hawaiʻi ʻana, he mea ahuwale, ʻaʻohe mea e... Noʻonoʻo ai, ʻae. No laila, inā pēlā, ua hiki nō ke haʻalele iki i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a pēlā nō kā lākou hana, a keu hoʻi ma lalo o Alexander me Lot. Ma loko, i loko nō o ka paʻa o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka home me ke kūlanakauhale, ua manaʻo lākou e paipai i ka, ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Pelekānia ma, ma ke kula, ma ke kula aupuni me ke, ke, kekahi mau kula. You know, a he mau mea e ʻōlelo ai no ia mea, akā, i koʻu manaʻo, ua paʻa ko lākou Hawaiʻi ʻana, ʻaʻohe mea e hōʻole mai, ua paʻa nā kumu kuʻikahi me nā aupuni like ʻole o ka honua, ua Ua paʻa nā lāhui e hele mai ana i Hawaiʻi e lilo ai he kupa. A inā pēlā, ʻaʻohe mea e hōʻole i ka ʻōlelo, ka Hawaiʻi ʻana o lākou. A ua hiki ke haʻalele iki a a ʻauana iki mai ia Hawaiʻi ʻana me ka ʻole o ka ka pilikia. You know, uh, ʻike i ka moʻolelo, ʻaʻole paha pēlā, ua e aho ko lākou naʻi a ʻauʻa ʻana, ʻauʻa hou aku ana ma loko o ka Hawaiʻi ʻana, akā. you know, ua, ua, ua secure lākou i ko lākou Hawaiʻi ʻana. Um, no laila, ʻo ka ʻōlelo, he wahi, he wahi, i ia wā, i ka wā iā Alexander mā, a, a hiki loa iā, uh, iā Lunalilo paha. ʻO ka ʻōlelo, he wahi mahele ia o ka ʻōlelo ʻana. A ma muli o, o ia kūlana he wahi mahe, mahele wale nō, ua hiki ke lawe kahiki ʻia mai kekahi mau mea e, e nani hou aku ai ka ʻōlelo, e like nō hoʻi me ka, ke, you know, wela ka hao, ʻaʻole ia he ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā, ʻaʻole ia he manaʻo Hawaiʻi, akā ua hiki nō ke ʻānoni pū ʻia i loko o ka ʻōlelo ma muli o ka, ke kūlana maluhia o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ia wā. A kēia au, you know, ʻano, ʻano, uh, ʻano, like nō hoʻi me ka ʻōlelo ma mua, he, he ʻauʻa kā, kā kākou. Uh, you know, mai, mai ʻōlelo pēlā, mai, mai hoʻopuka i kēlā puana hewa ʻana, you know, mai ho, ho, hoʻokomo i ka ʻōlelo haole ma kāu ʻōlelo. A uh, he, you know, a he, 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 he pono ia, he kūpono ia, e ʻauʻa wale nō kākou i ka ʻōlelo, akā, inā ʻo ke, ka hua o ka ʻauʻa ʻana, he, he hua wale nō ia o ka, ka, ke, ke aha, ke, ka, kūlanalana o ke kūlana, ʻaʻole maikaʻi i koʻu manaʻo. Yeah. No laila, manaʻo wau, ka, ke, ke hoʻopuka nei ʻoe no ka, um, ka Hawaiʻi ʻana o ke kanaka Hawaiʻi, a no kona Hawaiʻi loa ʻana i loko o ka manaʻo, a ʻaʻohe ona manaʻo i kona Hawaiʻi ʻana, ʻeā. A, like, ʻaʻole wau hele, oh yeah, he human wau. He human wau, yeah, a he human wau. Um, no laila, noʻu, uh, Manaʻo wau, ʻo kēia kekahi wahi hemahema i loko o ka ka lāhui Hawaiʻi paha, ka ka holo ka hoʻoholomua ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka and ʻaʻole wau ʻōlelo ana e ʻimi ikaika ana ka poʻe i ka hoʻokaʻawale, akā ʻaʻole wau ʻike nui, ʻo wau kēia, ʻeā, ʻaʻole wau ʻike nui i ka ʻimi ikaika ʻana i ka hoʻopili. ʻEā. Um, noʻu. Hoʻopili ke aha ka ʻōlelo Hawaiʻi? I ka ʻōlelo Hawaiʻi, i ka, i ka politika Hawaiʻi, i ka, i nā loina Hawaiʻi, i ka hana Hawaiʻi, a, a pili hou kēia Hawaiʻi ʻana o ka Hawaiʻi, ʻeā. Um, no ka mea, manaʻo wau, no ka, akā i ke kiʻi i ka ʻōlelo Hawaiʻi a me ka politika Hawaiʻi, ʻo ia paha nā mea nui loa o ka uh, paʻakikī ke hoʻōla, no ka hoʻōla ʻia, ʻeā. Um, ʻōlelo Hawaiʻi, ʻoiai pono nā kānaka e ʻōlelo, politika, ʻoiai ʻaʻole wau inā ʻike ʻoukou ka ʻano ikaika o ʻAmelika, ʻeā, ka hiki ke hoʻohuli i kēia mau mea. No laila, uh, kekahi manawa, manaʻo wau ma ka ʻaoʻao politika, kālai, kālele nui ma luna o ka, ka palapala. ʻEā, kēia mau kānāwai a kāua e walaʻau ana a pēlā aku. A laila, ma ka ʻaoʻao ʻōlelo Hawaiʻi, kālele nui ma luna o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Um, and i loko o kēlā, kekahi manawa loaʻa ka hoʻokaʻawale ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi mai ka ʻike Hawaiʻi. He aha ke ʻano o kēia mau hua ʻōlelo Hawaiʻi a kākou e heluhelu ana? Mm -hmm. Hiki ke heluhelu no ka hoʻohele ʻana i ka ʻīlio ma ke kaiahome a ʻike ke kukui ʻulaʻula, kukui melemele, kukui ʻōmaʻomaʻo. A i ʻole hiki pū ke walaʻau no ka moʻolelo na Kamehameha, a i ʻole ka moʻolelo o, you know, uh, kēia Kīwalaʻō a me Kamehameha me Keoua me kēlā wā, Kahekili mā, hoʻi hou iā Kukona mā, kekahi loaʻa nā koho, ʻeā? Mm -hmm. Akā, um, noʻu, loaʻa kēia hoʻokaʻawale ʻana, akā, ke manaʻo wau, inā makemake e kūʻokoʻa kākou, ʻeā? I mea e kūʻokoʻa ai, pono e Hawaiʻi ke kūʻokoʻa, ʻaʻole, oh, na nā palapala. ʻEā, he aha, akā, like kākou me nā kānaka ʻē aʻe, ʻeā, no laila, mamake kūʻokoʻa, ua pono e Pono e hoʻōla i ka ʻōlelo, pono e hoʻōla i ka moʻolelo, pono e hoʻōla i nā loina, nā hana, i kūʻokoʻa ka Hawaiʻi ma kona Hawaiʻi ʻana, ʻaʻole ma ke kapa ʻia he aupuni wale nō e haʻi. A laila, ma ka ʻaoʻao ʻōlelo Hawaiʻi, mamake e hoʻōla i ka ʻōlelo Hawaiʻi, okay? E nānā kākou i ke kumu o ka ʻane make ʻana. Noʻu, hiki ke kuhihewa nui iā ʻAmelika. Hiki ke kuhihewa nui i ke kūʻokoʻa ʻole ʻana o kākou. Akā, inā ua kūʻokoʻa hou ʻo Hawaiʻi, a he mana hou ko ka Hawaiʻi ma ka hoʻokele ʻana iā Hawaiʻi, ho, ʻoi aku paha ka maʻalahi o ka hoʻōla ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi no ka mea he mana ka, ko kākou ma ia ʻaoʻao. No laila, ka, noʻu ka, ka mālama kaʻawale ʻana i kēia mau mea, he ʻano hoʻopūpū i ka holomua ʻana. ʻOi loa aku ko kākou ikaika ke kiʻi kākou i kēia mau waʻa ʻelua hauhoa a mm -hmm. he kaulua, ʻeā, ma kahi o ka waʻa me ke ama ʻole, ʻeā. A, no laila, ʻo ia koʻu mau manaʻo no ka pilina o kēia mau mea ʻelua. He mau manaʻo paha kou ma laila i kēlā? ʻE. Yeah, no laila, you know, i ke au ke aupuni mōʻī, ʻo ke aha lā ke kumu i ola ai ka ʻōlelo Hawaiʻi? Well, he, he uh, haneli, a, you know, haneli kaukani a ʻoi paha nā Hawaiʻi ia wā. Mm -hmm. A ua paʻa kēia ʻōlelo iā lākou. He aha ka hana? Luku nā mea a pau? Inā pēlā, he, e ola ana lākou i loko o kēlā ʻano, you know, kēlā uh, pae ʻāina hoʻokahi. Ma waho, ma waho aku o kēlā pae ʻāina, ʻaʻohe ola o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mm -hmm. A keu, um, koe hoʻi ma Maikonekia, ʻaʻole paha ʻike kahi poʻe, kekahi mau uh, mokupuni ma Maikonekia, ʻo ka ʻōlelo palapala o lākou, ka ʻōlelo mua, kekahi o lākou ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi ia, ma muli o ka hoʻokolonaio ʻia e ka Hawaiʻi. But, yeah. Akā, ma waho, ma waho aku kēlā, ʻaʻohe kumu e ʻōlelo ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Yeah. A ia wā nō, he aha ke kumu? Mm. He aha ke kumu? ʻAʻole, inā hele i ka panakō, ua hiki nō i kēia lā ke, ke uh, kākau i kou, i kou inoa me nā helu ma, ma loko o ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ua hiki nō ke kaomi i ka pihi o ʻōlelo Hawaiʻi ma kēlā mikini. Akā, he aha ke kumu? He aha ke kumu e aʻo ai ka Hawaiʻi i kāna ʻōlelo? He aha ke kumu e, e ʻae ai i ke aupuni mokuʻāina e um, hoʻoholo ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi? Inā e, inā he kumu, ʻoi loa aku i koʻu manaʻo ka hiki um, ke hoʻōla hou i ka ʻōlelo, i koʻu manaʻo. Um, a inā e ola ana ka ʻōlelo, make wau e kū ʻole kēlā ʻōlelo e ola ana i ka ʻōlelo Pelekānia, ka ʻōlelo hoʻi o ka mea nāna e naʻi hewa ana i ka ʻāina. A, you know, no laila, ma, ma ia manaʻo, inā Inā e, e ola ana kekahi mau ʻōlelo hou e ʻōlelo ai i ka manaʻo hoʻokahi, a kū kekahi ʻōlelo ʻana i ka Pelekānia, e kū kekahi i ko Hawaiʻi, a kū kekahi i kekahi ʻano hou aku, maikaʻi e koho i ka ʻōlelo me kekahi ʻano hou aku. A inā e ola ana kekahi ʻano Pelekānia, ʻaʻohe ʻano Hawaiʻi, a he ʻano hou aku e, he ʻano hou aku e haku ai, he aha ka mea nui, ke kū ʻana i ka Hawaiʻi a ke kūʻē ʻana paha i ka Pelekānia? ʻEā, no laila, um, ke, ke, kēlā ke, ʻano ili mai kēlā manaʻo mai iā Kumu Laiana mai ma, ma um, Mānoa, ma Kawaihuelani. Uh, ʻoiai, ʻo kāna mea, ʻo pēlā nō, inā e kū ʻole ana ka ʻōlelo i kekahi ʻano Pelekānia, e aho ke kū ʻana, ke kūʻē ʻana i ka Pelekānia. Mm -hmm. No laila, kekahi mau uh, ka, uh, huaʻōlelo lawe kahiki ʻia mai, kekahi mau huaʻōlelo kahiki, e like nō hoʻi me puke. Ma mua, ʻaʻole, ʻaʻole i laha loa ʻo puke, kekahi ʻo um, uh, lum, lumie, o kekahi, ka ʻōlelo Palani no book. Lumia? Uh, lumia kekahi ʻano. Uh, he mau, he mau huaʻōlelo lawe, lawe kahiki ʻia. Uh, No laila, inā, no laila, inā i, make, i makemake e kūʻokoʻa ʻo Hawaiʻi i kēia au e hiki mai ana, pono e manaʻo ʻia. you know, ka politika o ka honua i kēia manawa. Ke manaʻo nei ʻo Trump e naʻi iā Greenland a me Kanakā a me kekahi mau ʻāina like ʻole. A inā ʻo ia ka ʻāina e kūʻokoʻa ai, ʻo kēia hoʻi ka honua e kūʻokoʻa ai ʻo Hawaiʻi, ua loaʻa ʻē, you know, kākou iā Trump, iā, iā ʻAmelika. A ke manaʻo nei ʻo ia e naʻi ma luna o kekahi mau ʻāina hou aku. ʻAʻole, ʻaʻole lawa ka ʻōlelo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ua, ua nani ka manaʻo, kūʻokoʻa, ʻae, kūʻokoʻa ka manaʻo, ka noʻonoʻo, akā, ʻaʻole, ʻaʻole paha lawa ma, ma ia honua o kākou e ola nei. So he aha hou aku ka mea e pono ai? A, i like nō hoʻi me kaʻu ʻōlelo ma mua, pono e kūʻokoʻa ma kekahi mau ʻano maoli. You know, ma, ma Taiwan, ma Kina, he aha ka mea e kūʻokoʻa ai, kūʻokoʻa ai lākou? Well, he, ma Kina, helu ʻekahi lākou ma ka um, hoʻoholomua ʻenehana. Yeah. A nui loa ko lākou uh, pūʻali koa, pēlā hoʻi me Lukia. Pehea nā, nā ʻāina i like ko lākou nui me, me kākou? Uh, Kuba kekahi ʻo Cuba ma, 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 ma uh, Karibia, ma ke, ma ke Caribbean. Well, ʻo lākou, holo puni ʻia lākou i kēlā me kēia lā e, e ka pūʻali koa ʻAmelika. ʻAʻole hiki ke komo mai kekahi mea, ʻaʻole hiki ke haʻalele. Uh, ua kipa aku nei wau i ka makahiki aku nei iā lākou. He manaʻo? ʻAʻole, ʻaʻole, ʻaʻole. Uh, Ke hoʻoma, ke hoʻāʻo nei wau e hoʻomanaʻo i kaʻu mau nīnau i loko ʻaʻole e poina hoʻomau ʻoe. Ka ʻano, ʻano. ʻAʻole, hoʻomau ʻoe, hoʻomau ʻoe. Yeah, ʻano nui kēia ʻano politika, ʻōlelo politika, akā. Maikaʻi. No, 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 no Kuba, um, he aupuni socialist lākou. Uh, no laila, ʻo ia kekahi kumu i, i naʻi ʻia, a i wāwahi ʻia hoʻi. Akā, ʻo ko lākou ʻāina, manuahi ka, ka hele ʻana i ka haukapila, manuahi ka noho, noho ʻana ma ka home, a manuahi ka, ka meaʻai, you know, a, nā mea a pau, mālama ʻia e ke aupuni. A ua ʻano like me Hawaiʻi ma mua, ke aupuni Hawaiʻi. Yeah. Ma Hawaiʻi, uh, ma ke aupuni mōʻī o Hawaiʻi, uh, manuahi ka hele ʻana i ka haukapila, he mau ala e loaʻa i ka home iā ʻoe no, uh, you know, ke, ke keneka paha. Uh, No laila, ʻaʻole mahalo ʻo ʻAmelika i, i nā aupuni e manaʻo nei e haʻalele i ke ʻano maʻamau. ʻEā, a pēlā nō ʻo Kuba, no laila, you know, pono ʻo Kuba, ʻo kā lākou hana, um, hoʻonui lākou i, i ko lākou mākaukau ma ka, ka hana o ke kauka, ʻeā, kēlā ʻano o ka haukapila. A no laila, ma kahi o ka pūʻali koa, hoʻonui lākou i ko lākou pūʻali kauka. No laila, i ka wā o ka, ka maʻi ahulau, ho, hoʻouna lākou i ia mau kauka i ʻō i ʻaneʻi i ka honua. A ʻo ia mau wahi i hoʻouna ʻia i kēlā mau kauka, ʻo lākou nā wahi a, i emi loa o ka maʻi a me ka, kā lākou mau uh, kui, ko lākou mau vaccines hoʻi, a ʻaʻohe pilikia. ʻO, ʻo ia mau vaccines ʻelua a lākou i hana ai, ʻaʻohe pilikia. ʻO ia, ʻo ia mau mea ʻelua nā mea ʻelua o ka honua i pilikia ʻole i kekahi ʻano hemahema. No laila, hana ʻo Kuba i kēlā ʻano, a pehea ʻo Tonga? ʻO, ʻo Tonga, he, ʻo ko lākou mau um, exports ʻelua, he, uh, nui o ka, ka, ke kūʻai ʻia ʻana e nā aupuni ʻē, ʻē aʻe, ʻo ka, ka niu a me ka vanilla. ʻAʻohe mea ma waho o kēlā. No laila, i mea aha ko lākou kūʻokoʻa ʻana, well, ʻaʻole nānā ʻia e kekahi aupuni, ʻo ia wale nō ke kumu, aupuni ʻemepaia. No laila, he aha kekahi mea e, e kūʻokoʻa maoli ai ʻo Hawaiʻi, Hawaiʻi aupuni, ma waho aku o ka makemake? Inā e loaʻa ana kēlā ʻano kumu maoli, e, you know, pālua, pāʻumi paha ka, ka, uh, ka hiki ke kūʻokoʻa. Yeah. Ok, no laila. Kala mai, kala mai. ʻAʻole, ʻaʻole. No laila, walaʻau ana no, um, ke, ma luna o kēia kumuhana, mamake wau e lele i mua ka, ka moemoe ʻana, ka moemoeā ʻana no kekahi wā, ʻeā. Um, akā, Manaʻo wau, ʻaʻole hiki ke hōʻole i ka manaʻo i ka ka pōmaikaʻi ʻole o ka lāhui Hawaiʻi ma lalo o ʻAmelika. Yeah. Yeah. Heluhelu puke, ʻeā, inā, inā, inā hōʻole ana ʻoe i kēlā. Yeah, yeah. Um, nānā, hiki ke hoʻomaka ma ka wā o ka hoʻokahuli aupuni a helu mai i kēia lā e ʻike pinepine ʻia ana. ka pilikia o ka poʻe Hawaiʻi, ka ulu ʻana o kēlā pilikia, hoʻopau ʻia paha kekahi pilikia, ulu hou kekahi pilikia. A ka nui o kēia mau pilikia, he mau pilikia i ʻike ʻole ʻia ma mua o ko ʻAmelika lawe hewa ʻana. Mm -hmm. A, a laila kēia lā, yeah, hoʻā kīwī, nānā i ka Instagram, ʻike ana i ka huikau loa o ʻAmelika, um, ʻaʻohe kanaka hauʻoli, ʻeā, inā he kanaka ma ka ʻēheu hema, he, inā ma ka ʻēheu ʻākau, a in, huhū lākou, huikau lākou a pau kekahi i kekahi. Um, a me ka poʻe e kū ʻole ana i kēlā mau mea. Kū waena ana. ʻAe, I mean, a i ʻole like me ka kū kaʻawale, ʻeā, kū, mm -hmm. kū ʻokoʻa. ʻAe, ʻaʻohe mea hauʻoli ma nā ʻano a pau. Kū hoʻokahi, hoʻokahi. No ke aha e manaʻolana ai kākou i ka hiki ke ʻoi aku ka maikaʻi o ka nohona? No ka mea, i loko nō o nā hemahema a pau, ka nā pilikia a pau ma ʻAmelika, hiki mau, hiki mau ka poʻe ke kiʻi, akā, ʻeā, i loko o kēlā, ʻo ia mau nō kona maikaʻi ma nā mea a pau ke helu ma nā honua, a ma kekahi mau ʻano loaʻa ka ʻoiaʻiʻo i kēlā ʻaoʻao kekahi, ʻeā. Akā, no ke aha i hiki ai paha iā kākou ke hana a ʻoi aku ka maikaʻi? Ke noʻonoʻo wau, manaʻo wau, ʻae, hiki, akā, ua ʻaʻole hiki iā kākou. ʻO ʻo ʻAmelika ka ka ʻoi loa o ke ao, ʻaʻole hiki ke ʻoi aʻe i kekahi wā, a hilinaʻi wau i ka ʻike a me ke akamai o koʻu lāhui. A no ke aha paha kākou e e manaʻolana ai i kēlā, ke ke hoʻomoeā ʻoe i ke kūʻokoʻa hou ʻana o Hawaiʻi, ka ka hoʻokele ʻana o ka Hawaiʻi i kona ʻāina me kona pono. Pehea kēlā? Ke, no ka poʻe e, e hiki ʻole ana ke hoʻomoeā i kēia kiʻi, ke ʻano o kēia nohona, ka, ka pono o ka ʻāina, he aha ia i kou manaʻo? Yeah, no laila, ua helu ʻekahi ʻo ʻAmelika i ke aha? Yeah. A ʻo ia, ʻo ia ka mea e nīnau ai. Kāʻili ʻāina? Yeah, kāʻili ʻāina, uh, you know, hoʻonui kālā, you know. Nui ʻino nā mea i maikaʻi ai, a i helu ʻekahi ai lākou, a ʻaʻahe hoihoi iki, i koʻu manaʻo, ka lāhui Hawaiʻi, ʻaʻahe hoihoi iki i ia mau mea, ia mau mea e kū ai lākou he helu ʻekahi. E nānā i ke aupuni mōʻī, ma ma kekahi ʻāina kapa ʻia you know, Scandinavia, ʻo Denmark hoʻi, Finland, kapa ʻia ʻo ko lākou ʻano hoʻoholo aupuni ʻana he uh, Nordic model. A ʻo lākou, ʻo lākou ka helu ʻekahi maoli o kekahi mau mea, ma nā, nā, nā papa helu, ka indices hoʻi, helu ʻekahi ma ka hauʻoli o ka poʻe, um, uh, helu ʻekahi ma ka, ka noho home ʻia, uh, emi loa ma ka uh, nele i ka home ʻole, kēlā mau mea a pau, uh, kēlā mau ʻāina ma Scandinavia, ua lilo iā lākou kēlā ʻano. Akā, ʻAʻole i nui ko lākou pūʻali koa, um, ʻaʻole, ʻaʻole nui loa ke kālā, akā ʻo kā lākou hana i ka, i ka minuke mua i puka mai ai ka ʻaila mai, mai, mai kai aku o ko lākou mau ʻāina. ʻO ke kumu i loaʻa iā lākou kēlā kūlana, kūlana o ka nohona, ua puka mai, ua huaʻi mai kekahi ʻaila, a ma kahi o ka naʻi ʻana a me ka, ka, ke kūʻai aku ʻana i nā nā ʻāina like ʻole, ua mālama a hāʻawi i i nā kupa, nā kupa o ia mau aupuni. A no ia kumu, ua loaʻa kēlā kūlana maikaʻi o ka nohona. Ua hana ʻo Hawaiʻi aupuni i ka wā iā Lota mā a iā Kalākaua, ua hana like ko kākou aupuni i ia mea like. Akā, ma kahi o ka huaʻi wale ʻana mai o ka ʻaila mai ke kai mai, ua ʻimi i ke kālā, ua ʻimi pau i ke kālā e e ola ai kēia mau polokalamu e like nō hoʻi me you know, Queen's Hospital a me ka Hawaii Youth Abroad Program. Uh, no laila, ma kahi o ka loaʻa wale mai o ke kālā e hana ai ka makemake, ua ʻimi ʻo Hawaiʻi aupuni i ke ala e hana ai a me ka hua o ia hana. No laila, inā, inā e mau ana kēlā ʻano, kēlā ʻano Hawaiʻi i loko o kākou i ke ao nei, inā pēlā, ʻaʻole e ʻimi ana i kēlā mau mea e helu ʻekahi ai ʻo ʻAmelika. E helu ʻekahi ana kākou ma kekahi ʻano, a e kū ana ia ʻano i ko kākou nohona, e like nō hoʻi me nā, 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 you know, kaukani makahiki i hana ʻia ma mua. A no laila, he aha ka makemake o ke kanaka? He aha ka pilikia o ka nohona i kēia manawa ʻānō? ʻO ka hapanui o nā Hawaiʻi, i ka manaʻo o ka Hawaiʻi, he aha ka pilikia? ʻO ka hapanui o ka Hawaiʻi ke noho nei ma ka ʻāina ʻē, ma ʻAmelika, he ke pilikia nui kēlā. Ma kahi o ia, o ia pilikia, a he 40 pekeneka, pakeneka o ka ka poʻe home ʻole ma Hawaiʻi, he Hawaiʻi lākou. A he 20 wale nō pakeneka o ka... O ka nohona nui. ʻEa. Ua, ua pili nō ia mau mea ʻelua. 25 pakeneka o ka ʻāina Hawaiʻi, ua lilo i ka pūʻali koa. Ua pili ia mau mea a pau. Ua ʻike ʻia ka pilikia, a ua loaʻa ia iā kākou, iā kākou ka ʻiʻini me ka makemake e hoʻokō a hoʻopau paha ia mau pilikia. A inā pēlā, pehea e, pe, pe, pehea e hāʻule ai, pehea e ʻeu ai iā ʻAmelika? Ua, ua, ua lako, ua lako i ka makemake me ka ʻiʻini me ka poʻe. ʻO ia wale nō koʻu manaʻo. Akā, he, he ʻano, he ʻano kāohi kā mākou iā, iā mākou iho, iā kākou iho hoʻi ma ka noʻonoʻo ʻana, you know, ua, ua lako i ʻelua ala, ke ala o ka hema me ke ala o ka ʻākau, ke ala o ka Repubulika me ka, ke Kemokalaka. A inā e haʻalele i ia, ia, uh, kāohi ʻana, a laila, ʻano, e like me, me kāu mea ʻike nei, ʻano ahuwale ma hope. Okay, um, no ka ʻimi ʻana, no ka um, ʻimi kūʻokoʻa hou ʻana, Nui nā mea e pono e hana ʻia, ʻeā. Inā ua pono e hoʻoho, inā ua pono e ʻano kuhi ke, ka mea koʻikoʻi loa no kēia wā, ʻeā, a ʻokoʻa paha kēlā i ʻumi makahiki a 20, akā i kēia manawa ʻānō, he aha ka mea koʻikoʻi loa e, a, e hana ai no ka hoʻokō ʻana i kēia pahuhopu i kekahi wā? Ka hoʻokō hou ʻana i kēia pahuhopu. Mea hoʻokahi, um, you know, Mai ka wā o ka hoʻokahuli aupuni ʻana a i kēia wā ʻānō, hoʻolele mai kekahi ʻōlelo kūamuamu no ka lāhui Hawaiʻi, ʻaʻohe ʻike leʻa i ko lākou makemake. ʻAʻole hiki ke kū hoʻokahi ma ka manaʻo hoʻokahi. A ma kekahi ʻano ua pololei, a ʻaʻole i, ma ka nui, ʻike nō kākou i nā, you know, no ka, ka ke kūlana politika, inā he Fed Rec, inā he kūʻokoʻa maoli, inā he, he noho mokuʻāina. He aha ka mea e e ʻaelike ai kākou a pau? Well, you know, ʻaʻohe home ko ka hapa nui o ka Hawaiʻi ma neʻi. Mm -hmm. Ahuwale. Yeah, uh, no laila, i koʻu manaʻo, ʻo ka mea nui ka ʻaelike. ʻAʻole paha ka ʻaelike akā ka ʻike like i nā pilikia like. A ma, ma laila, a ma, ma hope aku kūkulu. A uh, You know, ua, he, he manaʻo nō koʻu no ke ala pololei e hele ai, a, akā ma, ma mua, ma nā ala a pau, you know, ʻaʻole e, e, e lilo ana kekahi ʻo ia ka, ka dictator, ʻeā. Um, a pēlā ka manaʻo o kekahi no koʻu ʻanakala, mamake ʻo ia lilo he dictator a ʻo ia ka mōʻī hoʻokahi a ka, a kauoha i nā mea a pau. ʻAʻole pēlā. I, i, i loko nō o kona manaʻo me ka manaʻo e kū ana i, i kona ʻike ʻana no ke kānāwai. A i ka wā e, e ʻaelike ana ʻo ʻAmelika a me ka mokuʻāina hoʻi, e lilo ai lākou, ʻo lākou ka, ka, ka mana um, wehe, wehe noho hewa, uh, deoccupation hoʻi. Um, i ia wā ʻānō, a ma hope aku, pono e, pono e helu papa ʻia nā kupa a pau o Hawaiʻi, ʻeā, pono e ʻike i nā mea nona ke kuleana e koho paloka. A ma, ma hope aku, pono lākou, kākou hoʻi nā, nā makaʻāinana, nā kupa, e, e koho i ka ʻaha ʻōlelo. A no nā, nā ala a pau e loaʻa ai ke kūʻokoʻa, e pono ana e ʻike ke kanaka, ka lāhui hoʻi, i ka ʻoiaʻiʻo. A he ʻike wale nō. ʻO ia wale nō, he ʻike. ʻAʻole pono e, e, e uh, manaʻo like nā mea a pau. He ʻike wale nō ke koena. No laila, a he mau mea e, e uh, ʻike ʻole ai, inā e kūʻēʻē ana ka manaʻo no ke kūlana o ka ʻōlelo Hawaiʻi a uh, me ka, ka puana ʻia ʻana o ka ʻaeʻa, o ka ʻeʻaʻeʻa, you know, inā e, e paʻa ana ka manaʻo ma ia mau mea. E maikaʻi e e paʻa ana ma laila, a he kumu e nānā aku ai i kekahi ʻano pōʻaiapili nui. Ok, hoʻokahi hou um, kumuhana e kūkā ai ma mua o ka hoʻokuʻu ʻana iā ʻoe. Um, ua hoʻopuka mai ʻoe no ka lae uh, laepua, politika, laeoʻo, politika, laeʻula, politika. Um, ke ʻole wau kuhihewa ʻo kekahi mea, kekahi kumuhana, kekahi kumuhana āu e i noiʻi ai i loko o ia wā, ʻo ia ka manaʻo o Aloha ʻĀina. ʻEā? Yeah. Um, he aha kēlā noiʻi ʻana? He aha kāu i ʻike ai? He aha ke aloha ʻāina? E. E, ʻano, uh, ʻano laha ia mea o ke aloha ʻāina. Just take care of the land, ʻeā? ʻO ia wale nō, e, kīpulu, ʻae, ʻae. Mālama ka Mālama ʻāina, mālama ʻāina, ʻae. E, akā, yeah, no laila, ua ʻano laha ma hope mai ia o Mauna Kea. ʻEā, Mauna mm. Kea, ua paʻa ma kekahi houpo o kekahi poʻe, a he mea nui loa ia i ka lāhui Hawaiʻi, koʻu manaʻo. A, a ʻo, ʻo kāu noiʻi, ua pili nō ia i ka aloha, ke aloha ʻāina kekahi, ʻeā? Kaulia. Kaulia. No laila, ʻo ia, ua pili ke kanaka he aloha ʻāina. A kekahi mau ʻano ke aloha ʻāina, he, he, uh, he haʻawina ia o ka naʻau, ʻeā. A nui ʻino, ʻeā, nui ʻino nā mea e kūpale ana i ke aloha ʻāina o UH, wahi a lākou, he, he aloha ʻāina lākou, ʻeā. A wahi a nā, nā, nā kiaʻi ma Mauna Kea, he aloha ʻāina lākou. A pehea hoʻi ʻo Nāwahī mā, a pehea hoʻi ʻo Keoki Heliuma mā, a me ʻAnakala Walter Ritte, ʻeā. A ia mau mea a pau, he aloha ʻāina nā mea a pau, a ʻo ka, ka mea nāna e kūpale ana i ia huaʻōlelo, he aloha ʻāina lākou. A i koʻu nānā ʻana, noʻonoʻo ʻana, ʻano nui hewahewa ka, ka manaʻo o ia mea he aloha ʻāina. A pehea lā e, e ʻike leʻa ai i kekahi ʻano, kekahi ʻano e kaola e pili ai nā mea a pau. ʻEā, no laila, ma muli o o ia ʻiʻini i loko oʻu, ma kahi o ka nānā ʻana i i ka haʻawina o ka naʻau o ia mea he aloha ʻāina, ua nānā wau a ʻimi nō hoʻi i ke kumu o ka huaʻōlelo. A lilo paha ia he kumu e mōakāka leʻa ai, mōakāka mai ai hoʻi. A no laila, ma kaʻu noiʻi ʻana, a ma kekahi, kekahi pepa aʻu i kākau ai, a e noiʻi ana wau no, a ua pili nō i, i kaʻu noiʻi ʻana no ka laeʻula. Akā, ua nānā wau ia no ke kālaiʻāina, he, he puke ia i, i kākau ʻia e William Richards, ka, ka pakanā ke kōkoʻolua hoʻi o Timoteo Haʻalilio. A, a ua kākau ʻia e ia, akā he, kekahi hapa he kākau ʻana, kekahi hapa he unuhi ʻana. A no laila, i ka makahiki 1837, ua hoʻouna ʻia ʻo ia e Kauikeaouli, ʻimi i kahi kumu aʻo i ka politika a ke kālaiʻāina hoʻi, ke ʻano o ka mālama ʻana i ka ʻāina me ka hoʻomāhelehele ʻana, ka, ke ʻano o ka hoʻoholo ʻana i ke aupuni. A no laila, hoʻo, hoʻouna ʻia ʻo William Richards i ʻAmelika, i uh, Bosetona hoʻi, a uh, ʻEnelani Hou. A ʻaʻole i loaʻa iā ia kahi kumu aʻo i ka ke kālaiʻāina. Akā, kekahi, kekahi kumu i ʻano kaulana ma ia wā, a kapa ʻia kona inoa ʻo Francis Wayland. A ia wā, ua hoʻopuka ʻo ia i kekahi puke a ʻano nui, he puke, puke kula, a kapa ʻia ʻo ka Elements of Political Economy. No laila, ma kahi o ke kumu, ua kiʻi ʻo William Richards i ia puke a lawe mai i Hawaiʻi nei. A ma kahi o ka loaʻa ʻana he kumu hou mai ʻAmelika mai, ua kū ʻo Richards a hoʻokohu ʻia hoʻi ʻo ia, ʻo ia he kumu, a kumu aʻo i ka politika me ka ke kālaiʻāina. A no laila, ua lawe ʻo ia i ia puke me kekahi mau puke ʻē aʻe, kekahi mau haʻi ʻōlelo ʻē aʻe. A kēlā me kēia pule ma ia, ma ia wā nō, ka makahiki 18 37 a i ka 18 39, kēlā me kēia pule, a hoʻonoho ʻo ia i nā aliʻi a pau nā, nā, ʻo ia hoʻi nā, kapa ʻia lākou ka, ka ʻaha aliʻi ia wā. Hoʻonoho iā lākou, a ʻo lākou, lilo lākou nā haumāna. A I kēlā me kēia lā, aʻo ʻia kekahi māhele, ʻike ʻia ka. ka ʻapo me ka ʻole o ka manaʻo, a ʻo ia mau mea i ʻapo ʻole ʻia, nānā ʻo Richards, uh, heluhelu i ka puke a kākau hou, unuhi hou. No laila, i ia wā, ʻaʻole i paʻa ka puke ʻo No ke Kālaiʻāina i ka, ka lā hoʻokahi, ka lā mua hoʻi. I kēlā me kēia papa, kākau ʻo ia kekahi mahele i, i mea e uh, ʻapo ai nā, nā aliʻi. No laila, ʻo ia ʻōlelo ʻo Pehea lā e pono ai, uh, How the Land Was Lost, um, Foreign Land and Native Desires, uh, Native Land and Foreign Desires, Native Land, Foreign na, Desires, na Lilikalā. Uh, pehea lā e pono ai, he mahele ia, a he nīnau ia, ho, nīnau hoʻi ia i nīnau ʻia e um, Kīnaʻu. A ma, ma Bihopa, ʻike ʻia kēlā ʻōlelo ʻana, pehea lā e pono ai. No, no laila mai ia, no, no kēnā puke hoʻokahi ia. Akā, kekahi mahele o ia puke, A e kākau ana, uh, ua heluhelu wau i ka, ka Hawaiʻi ma mua, a ʻike wau ia mea ʻo aloha i ka ʻāina. A no laila, e ʻimi ana no nā mahina he nui, ʻimi ana i ke kumu no ia uh, ʻōlelo ʻana. A, a ua loaʻa wau, ua loaʻa iaʻu kekahi uh, haʻi ʻōlelo na um, Kanaloa Hokana, ʻo ia ka, ka, ka inoa Hawaiʻi no um, George Washington. I ka makahiki 1796, haʻalele ʻo ia i kona kūlana peleka, uh, pelekikena, a hoʻopuka ʻo ia i kekahi haʻi ʻōlelo. A ma ia haʻi ʻōlelo, hoʻopuka ʻo ia i ka ʻōlelo ʻo patriotism. Um, A ma ia haʻiʻōlelo hoʻokahi, unuhi ʻo Richards i ia haʻiʻōlelo. A ma kahi like i hoʻopuka ai ʻo George Washington iā Patriotism, hoʻopuka ʻo Richards a kākau a unuhi paha ʻo ia i ka huaʻōlelo ʻo Aloha ʻĀina. A i koʻu manaʻo, ʻo ia ka, ka mua loa o ka puka ʻana o ia mea he aloha ʻāina ma ka, ma ke kākau ʻana. E ke i loko o ka puke kālaiʻāina No ke kālaiʻāina. 18 37. A laila, ua loaʻa hou mai kekahi mau uh, ka, ke, ke, ka puka mua ʻana o ia mea o ke aloha ʻāina ma ka nūpepa no nā, nā mea ʻumi mua loa. ʻO ia mau mea a pau, a he, he unuhi lākou a pau ma ke Kuʻokoʻa, ma ke aloha ʻāina, or ma ka nūpepa Kuʻokoʻa. A i ka hoʻopuka ʻana o Patriotism ma, ma ka Pelekānia, ʻo ka aloha ʻāina ka unuhi ʻana, ʻeā. A ʻo ia mea o ka, ke aloha ʻāina a me ka patriotism, ʻaʻole e kuhi ana iā Hawaiʻi ponoʻī, e kuhi ana i ka poʻe no waho mai, no Palani, no, no Beretania, no, no ʻAmelika. No laila, ʻo, ʻo ka mea i loaʻa iaʻu, ʻo ke aloha ʻāina, no ka patriotism ponoʻī mai ia, no ka huaʻōlelo ʻo patriotism. Mm -hmm. A ʻo kona puka mua ʻana, ʻaʻole i pili i ka Hawaiʻi, ua pili nō iā waho, me ko waho. Um, inā pēlā, ʻano nui nā, nā mea e, e ʻupu mai ana ma hope o ia noiʻi. Akā. Yeah. No laila, i ka wā hea i, um, i hoʻomaka e hoʻopuka ʻia kēia huaʻōlelo ma ka ʻaoʻao Hawaiʻi? E, no laila, um, ka wā mua, uh, ma kahi o ka uh, 1850 i koʻu manaʻo, akā, hoʻopuka mua ʻia ma ka nūpepa e pili ana i ka Hawaiʻi e a Mataio Kikuanaoa i ka mālama ʻia, mālama ʻia ʻana o kekahi ʻaha hoʻolauleʻa i ka, ka lā hoʻihoʻi ea. A i ia wā i puka ai ʻo ke aloha ʻāina no ka Hawaiʻi ponoʻī, komo pū, pū, puka pū mai ʻo ke aloha mōʻī a me ke aloha aliʻi. Mm -hmm. You know, ʻano, ʻano pili ia mau mea ʻekolu i, i ka manaʻo o ka Hawaiʻi. Yeah. Ka pūkolu. Yeah, yeah. A pehea ke aloha ʻāina ʻoiaʻiʻo? Ua nānā pū ʻoe i kēlā? E, ʻae, ma mua. No ka mea, loaʻa kona wā ma mua no ke aloha ʻāina, a laila, kāhulu ʻia, ʻeā, ʻo ke aloha ʻāina ʻoiaʻiʻo, he aha kēlā? A he aha kāu i ʻike ai? Yeah, no laila, ia wā, ia, Nāwahī mā, ua ʻupu mai kekahi mau pōʻai e kūpale ana i ke aloha ʻāina. A i koʻu ʻike ʻana he, ʻo ke aloha ʻāina o Nāwahī mā ia, a laila ʻo ke aloha ʻoi, ʻoi, aloha ʻāina ʻoiaʻiʻo, ke ʻole wau kuhihewa ʻo Wilikoki mā ia. A ma ka hoʻopuka ʻana, i ke hoʻomanawa wau no, no mea, um, Nāwahī. Yeah. ʻAe. Ke, kekahi, kekahi hou aku ʻo ke aloha ʻāina ʻoiaʻiʻo loa. No laila, kekahi, uh, a kēlā pōʻai he pōʻai Repubalika ia, a ua puka kēlā pōʻai ma ka nūpepa ʻo um, ka Lei Rose, a he, he nūpepa Repubalika ia. A kekahi pōʻai o ke aloha ʻāina ʻoiaʻiʻo a poina, poina. ka pōʻai no no laila mai ia ʻōlelo. Akā, ke ʻole wau kuhihewa, ke manaʻo nei, ua manaʻo kekahi mau pōʻai e naʻi ma luna o kekahi, a ʻo kēia, kēia ka ke aloha ʻāina, you know, ʻoiaʻiʻo a kēia ka mea ʻoiaʻiʻo loa, a ʻo ko, a ko mākou mākia penei ia, ʻeā. No laila, ʻo ka lei, lei rose mā ka ke aloha ʻāina ʻoiaʻiʻo loa, a ʻo ko lākou mea e kūpale ana, ʻo ke aloha ʻāina, ʻaʻahe mea ia, ʻaʻohe ia, wait, ʻaʻole ia he mea ma, ma luna aʻe o ka mālama ʻana i ka lepo a me ka, ka loaʻa ʻana he ʻāina nou iho me kou ʻohana. ʻO ia ko lākou manaʻo. A ʻike nō kākou i, i ka manaʻo o Nāwahī mā, ʻeā. ʻO ke aloha ʻāina, ʻo ia ka ʻumi mageneti i loko o ka puʻuwai o ka lāhui e kāohi ana i ka noho kūʻokoʻa lanakila o ka hikina i Kou wā kēia. Yeah, akā, ʻano ahuwale. Akā, kekahi mea hoihoi no, no ia manaʻo o Nāwahī, ʻo ke kūʻokoʻa ka mea nui. ʻEā, ʻaʻole ʻo ke aupuni mōʻī, ʻaʻole ʻo ka, ke aupuni repubalika. ʻEā, ʻo ia, ia wā ʻo Wili Koki mā, a kekahi manawa, kekahi wā ʻo Poepoe kekahi, akā, ua uh, mahalo lākou a kūpale lākou i kekahi manaʻo no ke aupuni repubalika. A ʻo Nāwahī, ka nui o ka wā ke ʻole wau kuhihewa, he ua kū ʻo ia no ka ʻaoʻao o ke aupuni mōʻī, akā ʻano, ʻano kānalua kona manaʻo no no Kalākaua me Liliʻu no kekahi mau kumu. A. Akā, pēlā ʻo ia ma kona hala ʻana, mm -hmm. no ka mea, hāʻawi ʻo ia i kona uh, pahu hae iā Kaulia, e, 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 ʻaʻole e, ʻaʻole e kau ʻia ka hae a i ka hoʻihoʻi ʻia o Liliʻuokalani i ka noho mōʻī. E, e, e. No laila, i loko o hoʻokahi, ʻelua paha hopuna ʻōlelo, i kēia wā, i loko o kēia kūlana, i kou manaʻo, he aha ke aloha ʻāina? Ua e kū ana wau i kahi like i kū ai ʻo Nāwahī, ʻeā. ʻO ke aloha ʻāina he kīpulu nō, a he mālama hoʻi iā Kahoʻolawe, a he mālama ʻāina, a he mālama iā Mauna Kea, a he ʻōlelo Hawaiʻi hoʻi. Akā, ke ʻole lākou pili i ke kūʻokoʻa, a ke ʻole lākou e kūpale ai a hāpai ai i ke kūʻokoʻa o Hawaiʻi aupuni, ʻaʻole ia ʻo ke aloha ʻāina. ʻEā, a he, he mea hemo ʻole ke kūʻokoʻa i nā aloha ʻāina a pau. Mai, mai mua mai a i kēia wā ʻānō. ʻEā, no ka patriotism, he wahi unuhina ia mai ka haole a i ka haole. A na kēlā haole, i koʻu manaʻo, na kēlā haole i, i hoʻokumu ia huaʻōlelo. A inā pēlā, he aha ka mea e mau ana mai ia wā i kēia wā ʻānō? ʻO ke aloha i kou ʻāina, he aupuni, he aupuni kūʻokoʻa. Inā pēlā, ʻo nā aloha ʻāina a pau, he kūʻokoʻa ia. ʻO ia wale nō. Yeah. Mahalo. Mahalo. Um, nui koʻu mahalo kēia ʻano kūkā ʻana e like me kaʻu um, koʻu ʻike kaʻawale kēia mau mea. Ke mamake wau e hoʻonui i koʻu ʻike no ka moʻolelo Hawaiʻi me ka ʻaoʻao politika, pono wau e heluhelu Pelekānia, pono wau e nānā i ka YouTube Pelekānia. Um, a laila ke mamake wau e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, hiki, akā, pono e kaʻawale mai kēlā mau mea. No laila, mahalo nui wau ka kou ʻae ʻana mai e kūkā i kēia mau kumuhana koʻikoʻi. Um, e hoʻokuʻu ʻia ʻoe, akā he mau nīnau kaʻu e hāpai ai iā ʻoe ma ke ʻano he uh, poʻi manaʻo. Hiki nō. Ka mea mua āu e noʻonoʻo ana, ʻo ia kāu uh, pane. Uh, akā, ʻo ka nīnau mua i nā manawa a pau, ʻoiai pōloli wau. He aha kāu hale ʻaina punahele ma Oʻahu nei? Uh, hale ʻaina punahele. Well, kekahi, kekahi no ka Loko Moko, a uh, Mok's Cafe or Moke's Cafe, ua hele mua paha. ʻAʻole. Ma hea kēlā? Um, ma, ma kahi o Waiʻalae, I think 13th Ave, ma Okay. laila ma, yeah. Okay. So, no ka Loko Moko, hele aku. Mok's Cafe. Yeah, yeah. ʻAe, a i ʻole Moke. Moke, yeah. ʻAno like. Yeah. yeah. Koʻu ʻanakala, koʻu wā keiki. Ho, moke! ʻO ia kāna, ʻaʻole ʻo ia ʻōlelo mok. Moke i nā manawa a pau. Hawaiʻi ma. Aloha, Uncle, aloha ʻoe, Uncle Lauren. Yeah. Um, okay, pehea kēia? Uh, inā e kuhi aku ana ʻoe i ka poʻe e, e, mamake wau e aʻo i kēia mau mea. Kēia mau mea āu e hoʻopuka, ʻaʻole wau i lohe ma mua. Uh, pehea, he puke paha e, e kiʻi ai, e heluhelu ai? He aha kāu puke e kuhikuhi aku ai iā lākou? Uh, ka Paipala. Nā, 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 kala mai, kala mai. Uh, uh, kekahi, he wikiō, he wikiō. Um, kapa ʻia, oh, The Language of a Nation uh, ma, ma YouTube. Um, ʻAe. ʻO ia. Kamaʻāina paha. Mau ma ʻekolu paha māhele. ʻEkolu, a ʻaʻole lōʻihi loa, a ua pihaʻū i nā, ka manaʻo no ka moʻolelo Hawaiʻi, no laila, maikaʻi ia. ʻO ia, Language of a Nation. Yeah. A, uh, ke noʻonoʻo ʻoe i ke aupuni mōʻī, ʻo wai ka mōʻī punahele? Lota. Lota? ʻO ia. Kapuāiwa, no ke aha? No laila, you know, kapa ʻia ʻo uh, Kalākaua ʻo ia ka Merrie Monarch. Mahalo ʻia kekahi mau mea āna i hana e like nō hoʻi me ka hoʻōla hou ʻana i ka hula me ka laikini ʻia o nā kāhuna a a me ka hoʻokumu ʻana i ka Hōkū ʻOseania, ʻeā, kēlā, kēlā hui aupuni um, i hoʻouna ʻia ai ʻo Kaʻimiloa ma Kāmoa e, e, uh, e pili ai ma ka, ma ke kuʻikahi. Akā, na, na Lota ia mau mea a pau. Na, nāna i ho, hoʻokumu i ia mau hana a pau. ʻEā, a, a ʻaʻole paha i ʻike ka poʻe, akā, ʻo, ua noho pū ʻo Lota me, me, uh, me Kalākaua ma ka hale hoʻokahi ʻo uh, Hōʻikea Hale, he, he pupupu hale ma kekahi ʻaoʻao o ʻIolani. A ʻo Lota, ʻo ia ka, ʻo ia ke kuhina kālai ʻāina no, oh, sorry, kala mai, ʻo Kalākaua, ʻo ia ke kuhina kālai ʻāina no Lota. Lota. Yeah. No laila, ua pili loa a ua lawe ʻo Lota i, ua lawe ʻo Kalākaua i nā, nā papahana a pau a a Lota i mamake ai e hoʻokō. Yeah. No laila. Mahalo. A inā e kiʻi ana ʻoe i kekahi o kēia mau, no laila, ma waho aku o ka, um, nā mōʻī, a kuleana aupuni paha ma kekahi ʻano, akā, ma waho aku o nā mōʻī, ʻo wai kekahi meʻe aloha ʻāina punahele au, punahele āu? Meʻe aloha ʻāina. E noiʻi paha i ka poʻe a e ʻike kākou no kēia kanaka. E, ke aloha ʻāina helu ʻekahi i koʻu ola ʻana, ʻo ia koʻu makuahine ʻo Kauʻi Penny Sai-Dudoit. E, yeah, nona mai nā manaʻo like ʻole a nā manaʻo kūhohonu oʻu e kūpale ai no, nona mai. Yeah, no laila. ʻO ia ke kumu o koʻu aloha ʻāina ʻana. ʻAe. Well, ʻaʻole wau hōʻole i kēlā. Mea nui kou makuahine iaʻu kekahi. Aloha, Aunty. Mahalo i nā mea a pau. Um, ka nui o koʻu mau pōmaikaʻi, ke noʻonoʻo wau, ka nui o koʻu pōmaikaʻi, pili kou makuahine ma kekahi ʻano. Inā ʻaʻole ʻo ia ka mea hoʻopili, aia ʻo ia ma laila, a i ʻole kama ma nā ʻano a pau. No laila. Mahalo, Ma. Ma, ʻae, mahalo, Aunty. Uh, Mele Hawaiʻi punahele. Um, kuʻu ipo i ka heʻe puʻe one. Oh. Nani wale nō. Ah. ʻO ia wale nō ke kumu. Aia kēlā ma ka recently added ma kaʻu mea ma oh, ka kalaka me nā keiki. Na, na, um, Kamana Cazimero. A, uh, pehea kekahi ʻōlelo noʻeau e waiho ai me ka poʻe? He ala iki ko kahuna. ʻano ahuwale koʻu manaʻo. A ua, i koʻu ʻike ʻana, ua kū nō ka manaʻo i ka heluhelu ʻana, ʻeā. He ala iki ko kahuna. Inā ʻaʻole ʻike ka poʻe, he aha ka manaʻo ma ka. No laila, a, ka, nā mea a pau e lilo ai ke kanaka he kahuna, a, ʻano, ʻano kaupale ʻia nā mea e hiki iā ʻoe ke hana, yeah. A e like nō hoʻi me ke ala e, e nihi ai kou hele ʻana, you know, e hele nihi kekahi keʻehina ma, ma mua o kekahi, yeah. A pēlā nō ka, ke, ka hoʻokō ʻana i nā, nā mea like ʻole o ka, ka, ke ola kanaka ʻana, yeah. Inā e, e kuli ana ʻoe i kekahi nuʻu, aia, aia iā ʻoe kēlā nuʻu, akā, he pono ka, ka paʻa o ka manaʻo me ka nihi ʻana o ka hele a hiki aku i laila. Yeah, mahalo. Eia ka nīnau hope loa, a laila hoʻokuʻu ʻia. Mahalo. A inā e, you know, komo ana ʻoe i kekahi mīkini, lele manawa paha, ʻeā, hiki ke hoʻi i ke au kahiko iā ʻoe kēlā wā, a, a hui ʻoe me kekahi kanaka o ka wā kahiko, ʻo wai ia? Mm, e, ʻo Lota paha, akā ʻo Liliʻu paha. ʻO Liliʻu paha. No ke aha? I, i koʻu manaʻo, ʻo kona wā I ka wā iā Kalākaua a i Liliʻu, ʻo ka helu ʻekahi ia o ka Hawaiʻi ʻana no ka makaʻāinana, ʻeā, ua, ua lilo lākou he, he kupa no ka honua holoʻokoʻa, ua ʻike nō no nā ʻāina like ʻole, a ua mau nō naʻe ko lākou Hawaiʻi ʻana, a ua ʻāwili pū ʻia nā mea a pau, a me ka hemahema paha, ʻaʻole, ʻaʻole i hemolele, he kina nō, akā, you know, ua, ua ʻāwili ʻia nō naʻe. A ʻo Liliʻu, helu, you know, pālua, pāʻumi paha, you know, ka, ke komo ʻana mai o ia mau mea a pau i loko ona. No laila, pehea, pehea, pehea kāna ʻōlelo, pehea kona manaʻo ʻana, hoʻomanaʻo ʻana i ka pili o Hawaiʻi i ko ke ao. Yeah. A inā, inā he manaʻo kona, a hoʻi mai au i ia au nei, hoʻolaha, hahai paha. ʻŌlelo kekahi o uh, ka ʻikena paha, yeah, like me Trunks. Yeah, yeah. Hele ʻoe, yeah, hoʻi mai. Yeah, yeah. ʻO ia. Um, ʻo ia ihola. Mahalo, bro. Mahalo, mahalo nui iā ʻoe ka ke kūkā ʻana, kou uh, ke kaʻana ʻana i ka ʻike āu i uh, i aʻo ai mai kou wā kamaliʻi a ka ʻike āu e e ʻimi ana, noiʻi ana i loko o nā kumuwaiwai Hawaiʻi a nā kumuwaiwai like ʻole. A manaʻo wau he, he waiwai kēia i ka lāhui. No laila, mahalo iā ʻoe. ʻAe, mahalo. Mahalo iā ʻoukou, ka poʻe hoʻolohe, hoʻomanawanui mai iā māua. A hui hou kākou i kekahi wā, ʻeā? Aloha. E, aloha nui. Best poke bowl in Hawaii. Best poke bowl where? In Hawaii. In where? Hawaii. Aloha, pono kikoni kou lae. Say Hawaiʻi. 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 E kena. ʻŌlelo Hawaiʻi. Hawaiʻi.